Talla, mi oedd na beniad yn bendant, Kieran Smith ar croesiad. Ie, na ni weld, a bwl di o'r dod i fewn. Ie, bwl ydi o, dod i fewn ar y postyn bella mewn gweiddi'n gynnar. Erbyn mae Luke Bowen o'i flaen o, dwi'n siŵr. Na, Greg Walters o'i flaen o, mae bwl yn gweiddi, mae o'n gweld y bel, mae o'n disgwyl y bel. Mi dal yma'n edrych well, mae'n beniad rhydd yn y diwedd ar y postyn bella, a mae o'n mond, ia, mae'n ongl dyn, ond ti dal yn trio cadw hwnna lawr i daro'r gol, neu penio i ar draws y gol yn ôl i'r cwrt chwech. Josh Bull di sgorio lot o goliau yn y cyngreiriau is, cyn cyrraedd Caerfyrddin yn yr haf. Cwmran Celtic oedd i glwb fe. Sgorio dros 100 iddyn nhw. Sicr oedd hwnna'n nagoriad i'r gŵr ifanc. Dwi'n gweud Malcolm, dyle wedi gwneud rhywun yn well fyna, herwydd oedd e gyfwy amser nag yn meddwl falle dyle wedi penio yn ôl yn groes i'r gol hydrach na mynd am y postyn cynta. Wel, ti'n neud un edrych yn bach o ffwl pan ti'n mynd am y postyn cynta methu hi fel nath o. So, le os ti'n methu ar y postyn bella, mae'n mynd i ganol y gol a rywun anna troi i mewn. Joe Phillips. Aberystwyth yn mynd am yn ôl yn bwyllog, Stuart Jones yn ôl gydag Aberystwyth erbyn hyn. Yn dychwelyd o'r bala. Cyffyrddiad pwysig yn un siomedig ac ar ôl colli'r meddiant, mae yna drosedd. Dwi'n licio... Ie, sori, Dolan, torri draws. Dwi'n licio... Mae'n Caerfyrddin melyn yma hyn, a ni weld, ydy'n pwrpasol. Wel, mae'n afantais ar, dwi'n darllen ni. Mae Phillips di gael y Caerfyrddin melyn. Reit ar ddechrau gem, a dwi'n meddwl efallai'r dyfarnwr, sy'n wedi meddwl i fi bach mwy am hwnna. Gem ddarbi fel hyn. Ydy just neud i farc am hwnna. Gobeithio geith o'n digwyddiadau gwaith i fynd erbyn efo. Hon oedd gêm gynta'r tymor. Hefyd cofiwch, Aberystwyth yn ennill honna. O 2 gol i 2. Caerfyrddin yn mynd ar y blaen, Liam Thomas o Smotin. Mae'n odd gweld Liam Thomas ar y fainc yn erbyn Aberystwyth. Mae wedi sgorio 7 mewn 5 yn erbyn Aberystwyth. Hat-trick tymor diwetha. Gêm diwetha fan hyn, yn eich Caerfyrddin yn 6 gol i 2. Digon o goli'r noson yna, ac eto mae Caerfyrddin yn pwyso, ac eto Kieran Smith yn amlwg yn achosi problemau. Wel ia, ar ôl dechrau'r eithriwiog i Aberystwyth, mae Caerfyrddin rwan wedi sarthu'r durdod ar y gem. Smith eto yn bygwth ac yn dangos i sgiliau, yn mynd heibio chwaraewyr. Gol ar y Craig. Dim sioc, Malcolm. Derwyddon ar ei hôl i Cynarfon ar y blaen. Wel ia, mae Derwyddon yn hofran dydy, uwch ben da isa yn yr uwch gyngor, a ti'n edrych ar Cynarfon, oce, maen nhw wedi mynd i ceic hwnna a colli nos fawrth, ond ti'n ffordd maen nhw'n ymatab ar ôl colli ydy'r beth mwyaf. Erbyn maen nhw'n mynd i colli gema, wrth gwrs, ond sut ti'n ymatab, a hyn o'n nos yn fawr iddyn nhw hefyd. Bol yn brysur, Bowen yn y gyntaf hefyd. Nôl at Roberts, mae'n mynd. Lee Jenkins yn amddiffynwr ifanc. Mor bwyllog, chwarae teg. Eto, Caerfyrddin. Wel, o'n i'n mynd i weid, yn gweld mwy o'r meddiant. Oedd yna tyd i Ceri Morgan golli'r meddiant. Rhaid chdi ddeud am Lee Jenkins i ddechrau. Mae wedi cael blwyddyn yn yr uwch gyngor cofiad. Tymor dwytha cael eigon o gema, dros 20 o gema. Ceri Morgan, da ni'n edrych ar y fan hyn efo'r bel. Efo just checio os ydych chi sgidio ar ei draed iawn o fanna, efo'r bas yna. Ond yn sicr Caerfyrddin sy'n yn rheoli pethau. Sgidiau newydd, a mae fe'n gwisgo'r bocs, falle. Da'r bas yna. Bethau hwnna'n gynlyniad, fi'n credu bod hwnna'n gynlyniad da i'r ddau dîm sy'n gwylio heno, os Derwyddon Cefn yn colli herwydd mae Cynarfon yn gwasgu am le yn y 3 ucha. Wel, am dymor mae Cynarfon yn cael i fod yn deg dyn nhw. Ond fan hyn, Caerfyrddin ac Aberystwyth yn parhau'n di-sgôr. Bowen sy'n brwydro, 99 o goliau i Luke Bowen. Ni wedi sôn am hyn yn barod, Malcolm. Bydde hwnna yn poeni chi o ddau o'ch chi'n cyn ymwysodwyr. Pan chi'n cyrraedd rhyw garreg felltir fel yna, 1 gol arall. Faint o broblem yw es, nag yn y mewn. Di ddim yn broblem o gwbl. Poeni dim. Ti'n gwybod pryd mae'n mynd i ddod. Gobeithio. Enno, gobeithio, mae'n y camerau. Mae ddim gorfodi hi ddod, wrth gwrs, ond ti'n gwybod mae Luke Bowen yn mynd i gael cyflan y gem yma. Ac os dwi'n methu cynta, mae igon profiadol rwan i feddwl, ei, fy'n arall rownd y gornel. Wel, mae wedi sgorio yn erbyn Aberystwyth tymor yma yn y gêm gynta yna. 5 gol iddo fe, hyd yn hyn. Aberystwyth yn trefio'r cyfnod
yn hanner Caerfyrddin. O'r cael ni'n mynd i go llawer o hynny. Chi sôn am derwyddon gyda llawn. Ni'n gweud Caerfyrddin ddim di ennill tymor yma. Aberystwyth ddim di ennill ers mis Awst. Oedd hwnna'n erbyn y derwyddon. Dyw derwyddon ddim di ennill ers mis Awst chwaith. Problemau mawr i dîm Hugh Griffiths. Colli 5 o'i 6 gêm diwetha. Cyn iawn Tommy, chi'n gweud dim ond un ffordd maen nhw'n mynd hefyd. Felly am ras dyn ni. Dim ras yw un ag ras i'r sgoer cwimp. Ond Caerfyrddin yn pwyso eto. Digon yn ôl yn y crysau gwyrdd na i Aberystwyth. Ychydig o feddiant ar y gair fod yn colli fe'n syth. Neb yn gallu cadw'r bêl sermon i mewn yn syth. Ia, dim safon i'r meddiant ar y funud. Gan un o'r ddau dîm a Caerfyrddin yn bendant yn gweld mwy o'r bêl, fel da ni'n gweld efo'r hyn. Just ddim yn digon creadigol yn y trian ymosodol y cae. Aberystwyth cynnig dim byd yn ymosodol ers yr ergyd na ar ddechrau'r gêm. Ond ydy'r ddau dîm, dwi jyst teimlo i bach maen nhw'n o'n colli. Mae'r ddau dîm mwy amddiffynol na maen nhw yn ymosodol. Jyst i fyny yn y chwarter awr gyntaf yma. Ni'n hoffi ystadegau. Fan hyn ar sgorio yn y byd pêl-drod Caerfyrddin. Wedi sgorio gyntaf yn hanner i gemau, maen nhw'n dechrau na. 60% o'i goliau yn yr hanner awr cyntaf. Aberystwyth, 70% o'i goliau nhw'n yr ail hanner. Felly, Caerfyrddin sgorio gyntaf, Aberystwyth tar yn ôl. Efalle, gewn ni weld. Yr unig ystadegyn sy'n bwysig i daflu'r ystrydeb i'r sgôr, mae'n ddi-sgôr. Oeddech chdi wneud tacteca fel rheolwr, Tommy? Bod yn gryfach yn yr hanner cyntaf na gryfach yn yr ail hanner. Fedrech chdi ddim? Na, mae'n amosib. Ti'n cymryd pob gêm fel mae'n dod ar un o bryd. Dechreuodd Aberystwyth yn fywiog. Mae wedi mynd nôl mwy amddiffynol, mynd nôl mwy uniongyrchol, a'r bêl o'r cefn i'r blaen. Ond da fi'r teimlo bod mwy o fygythiad o flaen y gôl gan Aberystwyth na sydd gan Caerfyrddin yn hunan. Neville Powell dwi'n meddwl ar y fainc fyna? Ydy, Nef Powell dal gyda'r clwb yn cyfarwyddo pêl-droed. Ac Aberystwyth sy'n pwyso, mae'n gyfle mawr, oedd hi'n gyfle clir. Stewart Jones, mae'n gwybod, oedd hwnna'n gyfle enfawr i'r ymwelwyr. Wel, am bel i mewn, na wneud hynny, a da ni wedi gweld Stewart Jones yn sgorio gymaint o goliau yn i yrfa. Mae hon yn ei gwad, mae hon yn jyst gwad i chdi. Mae ar dy ben, mae ipyn bach yn ychym yr awyr, ond mae gyda fo amser i ddisgwyl i hwnna ddod lawr dipyn bach mwy, oedd fydd mae wedi curo'r ras i gyrraedd i, mae wedi curo'r trap cam sefyll, a mae Gafyd yn gwybod, wedi beth rhaid wneud ydi canolbwyntio ar penio hwnna lawr, mae o mor agos i'r gol, mae'r pwer ar y croesiad, mae fewn. A fi Stewart Jones i hunan yn siomedig iawn fyna bod e heb sgorio herwydd oedd hwnna'n gyfle eiraidd i'r tîm o Geredigion fynd ar y blaen. O, dim ymheuaeth. Cyfle gorau'r gêm. Mark Williams nawr i Aberystwyth unwaith eto. Y cyfan yn digwydd yn y cornel. Yn glwstwr yn y cornel. Joe Phillips yn ennill cic rydd. Greg Walters ddim yn cytuno. Wel, mae'n ddafadliad yna. Ond na Phillips dim byd, nath o fi lawr. Nath o'r sari graid. Oedd o'n mynd i gyrraedd y bêl. Dwi'n meddwl oherwydd o'na chwaraewr arall yn gwarchod yna. Ond mi oedd na fadliad. Nath y dyfar nhw'n weld hynny. Rwan ta, mae eisiau safon efo'r gwasanaeth yma i fewn. Union un peth ar cic rydd dwytha yna. Rhywun dod ar draws llinell llygad y golwr. Siomedig y tro yma. Dim amheuaeth am hynny. Wes Baines, gyda gyfle arall, mae'n gallu creu. Mendes. Bol y cot. Gweithio'n galed bod y dal yno. Yn y grysau gwyrdd yn y canol, Stewart Jones. Dal yno. Isio gwneud yn iawn ar ôl methu'r cyfle eiraidd yn erbyn yr hen air. Morgan yn cyrio i Caerfyrddin. Mae'n jyst o'r ochr o fan hyn, Maen nhw'n teimlo mor nyrfws allan yna. Maen nhw'n dall, dwi'n meddwl, y pwysigrwydd ella ar ôl 10 gêm ond 6 pwynt o gêm. A hefyd, fel wedodd Tommy, falle bod ni'n gweld bod adlewyrchu i safon nhw, i safle nhw ar hyn o bryd. Ond maen nhw'n well na hyn. Ti'n edrych ar y ddau dîm, maen nhw'n well na hyn. Ond dwi'n meddwl maen nhw just y pwysau sy'n arnyn nhw. Yn lle gweld o fel challenge i ddod o y twll maen nhw yn. Maen nhw'n gweld o pwysau'r isgwydda, dyna ffordd maen nhw'n chwarae. Caerfyrddin wedi colli 4 gêm diwetha, Tom. Ni sôn, dyn nhw'n ennill y 10 gêm hyd yn hyn tymor yma. Dim ond unwaith maen nhw wedi colli o fwy nag 1 gôl
tymor yma. Ebyn y seintiau newydd, 6 gol i 2, o'r blaen o 2 gol i ddim. Yn hwnna, yw hwnna'n unrhyw gysur? Wel, mae rhywun y gysur erwydd fel reolwr ddyn teimlo, wel, ni yn bob gêm, erwydd os chymyn ddim yn colli o un gol, gall y gêm chwech yn y gêm, dan y funud ola, dan mae'r chwiban ola mynd. Ond mae mwy iddi na hynny, oeddi yn teimlo, oeddech chi'n teimlo falle y pwysau, y herwydd bod dim un buddigoliaeth yn dod, falle bod dim lawer o confidence gan rhai o'r chwaraewyr hefyd, felly mae nifer o ffactorau yn mewn i'r chwarae. Liedzi ddim yn cymryd y gic gol, dyfyr. Jordan Knott oedd ni cymryd i, a Jordan Knott i chwarae yn y gol i Caerfyrddin yn y derwyddon tymor yma. Mae wedi sgorio a ildio tymor yma, Jordan Knott. A bod rydyn ni cyn chwarae sydd wedi chwarae bob eiliad yn yr uwch gyngred i Caerfyrddin tymor hyn hefyd. Do, maen nhw wedi chwarae 3 gwanol yn y gol. Lle bod hwnna ddim yn help. Wel, yn bendant, byddwch chi'n tybio bod e'n help iddyn nhw. Di sgwr fan hyn, Caernarfon ar y blaen. Ar y graig yn ebyn drwyddon cefn Jamie Breeze gaffi gyda llaw. Jordan Knott o hon yn uchel. Aberystwyth ar gwaith amddiffynol. Ni'n gweld tipyn o Joe Phillips ar un o bryd. Yn hanner ymosodol ac amddiffynol. Mae di ildio tafliad. Ie, beth ni weld hyd yn hyn ydy, nath ni weld y meddiant a'r fantes oedd efo Caerfyrddin yma. Ond sy'n fi licio gweld, wel dwi yn gwybod, mae Aberystwyth wedi codi mwy o'r ail bel i fyny na Caerfyrddin i fyny rwan. Not ar tafliad. Not o le yn y cornel. Bull di wneud yn wych. Nôl y dawi. Dros y bar mae'n mynd. Oedd hi'n gyfle. Dim am eith am hynny Harling. A'i dro fe i fethu. A mae fe'n gwybod hynny hefyd. Wel, ti'n gwybod, mae hwn wedi dangos mwy na un ffach yn barod Bull. Mae'n gyflym, mae'n codi ben, sa mae'n rhedeg o'r bel sy'n gret i weld mewn ymwybodol y chwaraewyr y gwmpas. Mae'n gwybod Harling yn dod i fewn yn hwyr o'r safle mae o'n chwarae yn y ganol cae na, yn yr hif deg, mae o'n mynd i ddod i fewn fel cysgod, ddim yn cael ei farcio, mae rhai fo basio yna i fewn, cael ei ben dros ni, mae'n ymestyn dipyn bach, dyna bod mae'n plygu nôl, ond mae rhai fo bod digon agos i'r bel i gael y droed, mae'n sefyll ar ei droed chwith, yn agos i'r bel a pasio yna fewn i gornel. Mae hwnna yn gyfle da, ond mae Bull wedi dangos bod mae'n methu curo amddiffyn Aberystwyth yn rhy hawdd. Mae wedi gadael Hughes ar ei sodle mwy na unwaith yn barod lawr yr asgell le. A da ni wedi gweld yn chwaraewyr ifanc yn dod i Caerfyrddin o blaen, do Cysyn Doedge yn un nhw, a mynd o yma. Ond dwi'n gweld bachgen bach Bull yma, mae o'n dangos mwy na fflachia i fi'n barod. Baines ar gic gornel. Cyfle unwaith eto. Matthew Jones ar teniad, ddim yn broblem i Idzi. Dwi'n meddwl nath Harling digon do, jyst i wrthio fod yr awyr. Oedd yn methu cael pwyr ar y peniad. Cic gobeithio i fyny'r cae oddi gan Caerfyrddin. Ni'n mynd dros hanner y ffordd drwy'r hanner cynta. Parhain ddi-sgôr. Dim llechen rhan i'r naill dim o'r llall sgwrs mae heno, mae hynny newid. Paid a deud. Dwi'n newydd feddwl am hynny. Mae pawb wedi bod yn gweud, o, bydd y golen on, bydd y llwyth o golen on. Mae'r ddau di dildio mwy na net. Sa'n un o'r ddau di'n di gael eich lan. Tylaen, do, mae'n y gol, siwr. Gobeithio. Bydden nhw'n cymryd pwynt. Y ddau di dim Caerfyrddin dros bosib. Mae'r amser i fod yn hapus gyda gemau cyfartal yn diflannu yn gyflym dros ben. Dim un buddigoliaeth. I atgoffa chi unwaith eto Mendes i Aberystwyth. O'n i'n mynd i ddweud bod e'n grif yng nghanol cae, wedi colli'r meddiant yng nghanol cae. Chris Jones yn cystadlu. Ond ddim yn siŵr pwy oedd wedi gweld da'r bas yna. Harling ceisio rhithro Aberystwyth. Walters. Meddiant yn ôl i'r tîm cartre. Bratiog dros ben, weda i. Beth o Tommy ar ddechrau gem, ta fi? Mae'n un o'r gem yma meddwl fo, beth fi'n galw i. A ti'n gwybod beth nes i ddweud, na, beth eich ti alw i siwr? A go iawn, mae fel ad ydy, beth eich ti'n galw i ar y funud? Cyfleon un ochr, wedyn agorad yn yr amddiffyn ochr arall. Mae'n gem agorad ar y deca, ond dim digon o safon yna fo. Caerfyrddin yn ceisio newid pethau. Dim llawer o gymorth yn disgwyl yn y canol. Luke Bowen ar yr asgell. Beth ti'n edrych yn ôl, Malcolm, yw pam y dîm di
yn enwedig yn hydrydd ola'r cae, mae'r chwaraewr o safon sy'r cyffredau cyntaf sy'r weledigaeth i agor tîm i fyny a wedyn gorffen. A Harling wedi cael hunan lawr, Stuart Jones wedi cael hunan lawr gyda cyfleoedd gwych i'r naill un o'r llall. Amser i hynny newid wrth gwrs. O'n i'n edrych ar safleoedd yn gynharach ar ôl 10 gêm. Mae safleoedd Caerfyrddin yn tymor diwetha yn ddifyr. 9fed tymor diwetha, 11 ar 10 tymor cyn hynny, ddim yn disgyn achos sefyllfa Bangor. Ond y ddau flwyddyn, y ddau dymor cyn hynny, yn cyrraedd y gemau ail gyflem, 5 ac yn 7fed. Felly mae'r potensial yn amlwg, ond mae'r problemau sydd yna ar hyn o bryd. Ie, ond fydd y Tommy, mae'r gem mynd ymlaen yma'n un. Tommy... Na ni'n colli lot, so credu cario chi mlaen i siarad. Wel, ni'n edrych ar un dyn gypeniad i'r bel yma na, ni'n meddwl, pwy di hwnna? A ti'n gwybod beth yw Mark Williams, ti'n mynd i enw i fo eto, 5 munud ar 20 tan hynny. Tan ti di, wel, bydd nath enw i fo reit rwan, a thogyn o'r peniad yn rhaid. Just y sydyn, Tommy, sa'ch ti reolwr ar ôl 10 gêm efo'r sefyllfa mae'r ddau glwb yma yn, sut sa'ch ti di paratoi am y gêm yma? Sa'ch ti di mynd amdani? Sa'ch ti'n Caerfyrddin, Manchester chwarae gartra? Sut sa'ch ti wedi mynd yma Aberystwyth i dod? Fi'n teimlo bod tîm y ffordd i Aberystwyth wedi dod yma i garw'r gêm o dyn a phosib am awr. A fi'n edrych ar ei fainc nhw heno, a mae gan nhw chreuwyr sy'n gallu mynd heibio amddiffynwyr, sef Ricketts a'r Alex Boss. A fi'n cael ei nhw mewn i'r gêm yma ar ôl ria awr a falle agored pethau fyny. Allai ofyn, be gollon nhw o 10 i 1 yn erbyn y Seintiau Newydd? Be mae hynny'n neud i chi'n seicolegol? Ai dyma be mae hynny yn arwen ato ar ôl ildio gymryd o goliau mewn un gêm? Ti'n anghofio, ti'n symud mlaen i'r gêm nesaf, anghofio, gyda nhw trwffwynt y gêm ar ôl ni, yn erbyn diwyddion Cefn, bant o gatre, gol hwyr oedd hi, ond oedd hi'n fuddugoliaeth 3 phwynt, yr unig ffordd i dar yn ôl, a wnaethon nhw'n wych. Felly, anghofio'r 10 i 1, mae'r chreuwyr i gyd wedi anghofio fe, ni fel reolwr yn gweithio yn himi, anghofiwch un gêm, chwarae am y traeth ych chi'n cael sgoriau mawr yn yr uwch gynnar ac yn y blaen. A da chi'n just anghofio fe a symud mlaen i'r gêm nesaf. A bod yn llawer yn byd yn digwydd, gael fynd i'n cwestiwn arall, Tommy, please. Dwi'n dweud Columba un o met, un arall. Oce, wel, Tommy, ti'n gwybod be? Pa glwb, pa dîm oeddech chi yn licio rheoli well? Oho, na chi gwestiwn? Wel, rai fi, hyn, fi sy'n mynd digwydd ar cael. Go on, Tommy. Na, yr ateb onesti, os ydy wedi chwarae dros 500 o gemau a sgorio dros 300 o goliau, dy ti'n ffafrio'r clwb na? Deud i gomet. Maen nhw'n gwisgo gwyrdd na'r glyw i chi. Wrth i nhw ymosod unwaith eto. Ond ar ôl gweud yna hefyd, rhaid i roi ges i amser gwych yma ar Barc Waendew, chwarae'n Ewrop a cyrraedd rownd gyda Cwpan Cymru, rownd dyfnod Cwpan Cymru gyda blaen, a oedd hi'n drag o wahanol fel maes amser hynny. Tackle hwyr gan Bull, ac wrth i Bowen dorri'n glir, mae'r dyfarnwr yn chwibanu. Matthew Jones na Adam Hughes sydd ar lawr. Ia, a Bull sydd wedi gwneud yn hwyr. Mae'n mynd i gael cardyn melyn efo'r hyn, jyst i... Mae hon yn dacl fler i fi, oherwydd mae'n hwyr. Mae'n cymryd amser yn di Adam Hughes. Mae'n chwarae'r bel, y droed sy'n llusgo sy'n ei ddalo. Dim y droed gyntaf yna, yr ailyn sy'n ddalo, reit ar ei bigwr. Mae'n drosed. Dydy mwy na cardyn melyn, a mae rhaid i'r dyn bach yma sy'n cael gêm dda iawn ar y funud, peidio sboilio hi. Adam Hughes gath y gic fel petai. Adam Hughes di sgorio yn erbyn Aberystwyth tymor yma. Gyrwch yn efo, mae'r fenthyg o'r Seintiau Newydd. Matthew Jones sy'n clirio croesi, dyna i ddweud sydd drwodd. Siomedig yn y pen draw i'r tîm y fforddi. Adam Hughes oedd yn brifo. Oedd e'n hym y Seintiau Newydd, nath ennill o 10 gol i 1 yn erbyn Aberystwyth. A fe sgorio ddim yn ar y chwarae Aberystwyth. Wel, am bel i mewn eto, am gicrydd, edrycha. Go iawn o'n de, sa'ch chi ar y cae, a Tommy'n deud yn peth, fel bleidwyr, mae rhaid i chdi ymosod ar hynna. Mae dan ni ffynwyr canol allan ymosod ar hynna, ti'n dod i fewn tu ôl ddyn nhw, rhag ofn iddyn nhw fethu. Ni'n yn rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd, mae rhaid chdi feddwl ar dy draed yn meddwl, mae nhw am fethu hyd os i mewn i'r postyn bell yna. Yna di'r gwahaniaeth. Ti'n gwybod y diffyg mwyaf o ymysodwyr yn y gyngred yma? Maen nhw aros ar ei trad, dyn nhw'n symud. Os ti'n mynd sgorio goliau yn y Cwrt Cosby, rhaid ti symud. Os ti'r bel ddim yn agos i chdi, mae rhaid ti symud. Oedden ni ti gael gwydiad wrth am ddiffynwr a ti ar dy ffordd, ti yna. Dwi'n bod o'n deud,
Wel, mae'n dod o'r wrth y cae fan hyn, dwi'n meddwl, di? Dydy brifo? Gwaed fi'n credu yw'r broblem. A'r driniaeth yn dechrau. Ond ni wedi cael esboniad am Leeds i gyda llaw ddim yn cael ymwneud y ciciau gol anna fi i topi goes. Cesail y forddwyd fi'n credu groen yw e. Neu weid groen, mae'n haws. Ymddeheiriadau i bawb sy'n trin y blynyddoedd yn bathu termau Cymraeg gyda llaw am chwaraeon. Hanner awr diwedd. Caerfyrddin yn pwyso. Cesail y morddwyd neu checio yn iawn. Ddim yn ecfari. Ddim yn ecfari fwy chi angen e. Os yw'n Anig, gyda llaw? Ddim yn gwybod ti'n doctor y gyda. Na, chi ddim eisiau triniaeth. Credwch chi fi. Cael digon o broblemau sylwebu ar hyn o bryd ar gym yma. Hanner awr dros hanner awr wedi mynd parhain di sgôr. A Mark Williams, na enwi fe am y tro cyntaf bron, mae fe'n ddofn yn ei hanner ei hun. Yn derbyn y meddiant sy'n ceisio llusgo'i hunan a'i dîm i mewn i'r gêm o bosib. Maen nhw yn y gêm, yn amlwg. Maen nhw'n edrych yn bryglis tra'n croesi. Mae'n Caerfyrddin ar ôl cyfnod taclus. Yn edrych yn llai bygythiol erbyn hyn. Hanner amser ar y graig. Dylwydd yn cefn dim Caernarfon 1. Jamie Breeze sydd wedi sgorio. Eich bwyntiau i ddod nos lun ar Esbydyrec. Toc wedi hanner wedi 5. Wrth gwrs, cloddiau bach taclus gan Mark Williams fyna. Nos symudiad yn dod i ddim yn y diwedd. Mi fi dweud i Mark Williams, dwi heb gael lawer o'r bel fel mae Mark yn dweud yn gynharach, ond mae wedi mynd i edrych am y bel sy'n arwydd da o gapten y tîm, yn mynd yn ddwfn i dechrau ysbrydoli i dîmau, a y ffric fach yna roi fyna i Matthew Jones yn dangos bod e ar ei gêm. Not yn cymryd popeth ar hyn o bryd. Ciciau gol. A fe fydd yn cymryd y dafliad yma. Wedi chwarae yn y gol tymor yma hefyd, fel o'n i'n gweud, bach popeth. Gan Jordan Knott, yn ddim yn adlewyrchu'n wych felly. Ond yn gorfod cynnwys am ddiffynwr yn y gol. Wes Baines i Aberystwyth. Crysau gwyrdd yn cyrraedd y cwrt Cosby. Nath i dros ben pawb, ond ddim dros ben Joe Phillips. Acrobataidd. Teimlo i gefn o bosib ar ôl glanio. No, gret gweld dychymyg gan Joe Phillips. Da ni'n gwybod am Wesley Baines, mae o'n mynd i rei peli fel un i fewn, dydy am... Mae tu ôl o fo yndi. Yr unig ffordd mae'n mynd i gael unrhyw fath o ymdrech ar y gol ydy chwilio am y cic dros ysgwyd. Mae o'n neud hynny, ond mae'n sgil, mae'r techneg ddim yna wrth gwrs, ond sam llawer yn mynd i wneud o. Ronaldo, unwaith blwyddyn dwytha i Juventus, dwi'n cofio, yn pencampwyr Champions League, dwi'n dweud. Cyngor y pencampwyr, fi'n gwybod hwnna, sa'n gwybod beth yw groen, fi'n gwybod beth yw cyngor y pencampwyr. Caerfyrddin, croesiad, dau yn disgwyl, bwl yn un ohonyn nhw. Mae yna fygythiad yna unwaith eto yn Aberystwyth. Yn edrych yn fywiog am unwaith. Mae Joe Phillips ar garlam i mewn i ganol y cwrt Cosby, ond Matthew Jones wedi arafu pethau. Walcott, Adam Hughes ar ôl y dacl na, Williams, cyffyrddiad bach ymlaen. Camgymeriad gan Caerfyrddin. Ni wedi cael ateb gyda llaw. Cesail y forddwyd yw'r groen. Diolch yn fawr iawn i llais sgorio Emyr Davies am y neges bwysig. Mendes yn achosi problemau. Phillips eto, enwi Phillips tipyn yn hanner cyntaf. Mae'n groesiad da gan Joe Phillips hefyd. A dyw Caerfyrddin ddim yn gallu clyrio. Mae'n gyfle i Aberystwyth fan hyn. Jones eto. Chwipio i fewn, ond Edzi, fe bynnag yw'r broblem. Dau goes, oedd yn gallu cyrraedd hwnna. Ond Syrman yn neud mor dda, defnyddio'i brofiad efo'r oll gym a mae wedi chwarae. Nath o just cael hanner cam o flaen Mark Williams. So, Mark Williams yn trio wneud y rhediad na. Nath o ymroi rhediad i fynd am y postau cyntaf. Ond just Syrman yn cyrraeddu. Gwasfyddlon yng nghanol amddiffyn i Caerfyrddin. Caerfyrddin yn bygwth. Hanner cyfle, oedd yna dacl bwysig ar bwl. Roberts allan. Mas Stewart Jones? Na ci. Jenkins. Jenkins di'r boi am dacl di hwnna. Gath o'i ddal, sti. Oedd ar ei sodla di fi bach. Rhediad gwych gan bwl yn dod ar ei draws o. Dim yn cam sefyll. Oedd o am gyrraedd y bel cyntaf am dy dyn yma. Yn llithro. Bydd gyda Hull City am gyfnod yn yr haf, diddorol, felly cyfnod o braf cael ymarfer dan nhw, felly
Lle rhyw gysylltiad gyda Tony Pennock yn wedi bod gyda Hull wrth gwrs a Aberystwyth, ond Bowen sy'n edrych am Harling. Adam Hughes yn ôl. Mae'n ôl gyda Caerfyrddin. Nôl gyda Bowen. Bowen yn benderfynol fel arfer. Mae'n cael ei lorio gan Mendes. Mae'n gael crydd nawr de. Mae'n cymryd i'w ddeg llath i... Nath o'n disgyn i'r llaw, na ddo, ond edrych lle mae'r dacl yn dod. Mae'r dacl yn dod yma'n hyn, mae yna rhyw gysylltiad bach, a wedyn mae yna groen banana, wedyn mae'n llithro i llawr. Ond edrycha. Na, a mae hyn yn wych. Da ni'n gweld un ochr y gêm o look efo'r sgil yna a'r rhediad. Just un cysylltiad, dim just rhyw soccer bach, ond mynd rownd y dyn efo hefyd. Crydd yw'r canlyniad. Mae Bull dros y bil. Chris Jones neu Bull sy'n taro hon. Bull amdani a Roberts yn gwylio'r holl ffordd, ond cipolwg fach arall o Josh Bull. Bod yn fywiog, Tommy? Wel, ydych chi'n teimlo bod angen fe dynnu arbyd allan o Roberts o'r sefyllfa dde ynddo fyna. Ie, oedd hi'n gic dda, ond oedd hi ddwy fedr heibio'r postyn, felly nath ddim really trwblu y gol geidwad. Ond dim problem i Roberts sydd ar fenthyg o'r seintiau newydd. Mae wedi bod yn, falle bod chi'n gweld 5 i'r penwthnos ar wefan Sgorio. Ni'n dewis y ser ar wythnos yn Uwch England Cymru, neu dyweli. Joe Phillips, Aberystwyth, troi ar gydio. Caerfyrddin sy'n clyrio, nôl y dawi. Cyfle i'r ymwelwyr. Baines, Mendes. Yn llithro, mae dyfer sgiliau i geisio creu cic gornel arall. A Mendes yn ei chanol hi. Ar hyn o bryd, Paulo Mendes o Portugal, nath ymuno yn yr haf. Ie, pan mae Aberystwyth gael Matthew Jones neu Joe Phillips ar y bel, maen nhw'n edrych fel maen nhw'n mynd i greu rhywbeth. A wedyn, pan maen nhw ar y bel, dwi'n edrych ar Mark Williams, mae o'n trio symud o wrth i ddyn yn barod am y croesiad neu'r pas yn dod i fewn. Y glaw yn disgyn, Aberystwyth yn pwyso, Baines yn croesi. Eto Stewart Jones, Edsi yn arbed. Campus, Aberystwyth eto. Mae'n wyllt a mae'n gic gornel arall. Peniad da, arbediad da. Dwi'n gwell gan Stewart Jones, dwi'n meddwl oedd o'n medru sgorio herwydd o'n dod o wrth y gol, gath o bwyd trol i'r peniad, dim digon wrth gwrs. Ond Edsi yna, oedd ei groen o ddim yn boeni fo man hyn, mae'n hwnna'n arbediad. Efo cymaint o gyrff o'i gwmpas, mae'n gwneud mor dda i wneud cael llaw, dim just llaw cry arni i stopio'r gol. Mae bach mwy bywiog y Matthew Jones ar gic gornel nesaf, dwi ddim yn glanio'n garedig. Phillips, a mae yna drosedd cyn hynny, dyma nhw'n stopio pethau. Wel, mae cicau cornel a cicau rhydd Aberystwyth yn safon uchel. Mae Baines yn lle taro bel fewn, maen nhw'n pigo allan i cryfderyn yr awyr. Stewart Jones, dwywaith nawr, gyda 2 gynnig gwych am gol. Ti'n hollol iawn, Tommy, erwydd maen nhw'n medru pynsio'r peli mae mewn, dydy, Wesley Baines. Mae gynno fo yr gallu i pynsio nhw mewn, a dy hynna ddim yn hawdd i amddiffynwyr i asesu a wedyn y bosod ar. A mae'n haws i ti benio'r bel pan mae'n dod at ydi gyda cyflymdra ar yr uchder iawn. 2 gyn ymwysodwr. Ni'n cadw cwmni fi'n y pwynt sylwebu yn deall yn iawn. Ar hyn sydd i angen i sgorio'r goliau, deall tipyn mwy na fi. Mae'n sicrhau chi. Na pan bod nhw ma? Wel, o'n i am ofyn, faint o goliau ti di sgorio, Tommy, pan mae y pwer ar y croesiad a ti jyst rhyw anwesu i fewn i'r gornel. Ie, ti'n gwybod un, mae'n haws. Fel ymwysodwr, yn unrhyw safon, os ti'n sgorio goliau, ti'n dibynnu ar dy gyd chwaraewyr i roi'r cyfleon i ti. A wneud cyfleon ti hefyd. So eisiau gwneud i Tommy dim ond hyn, ond ni'n gwylio fe pan o'n i'n blentyn ar goedlan y parc yn Aberystwyth. Goliau diri, oedd hi'n tipyn o gyfnod, diwedd 80au, dachrau'r 90au na, Tommy? Wel, oes air Aberystwyth, heb os nhw gan i bai. Os na oes air i ddod yn erbyn yr hen air eno yng Caerfyrddin. Pawb yn hanner Caerfyrddin o'r cae. Dwi'n agosau at hanner amser. Ni'n di enwi Ryan Edwards llawer.
Wedi colli'r meddiant, nôl yn y tîm heno. Bull yn herio. Ond Hughes yn daclus. Aberystwyth di bod yn esgeulus braidd yn y sefyllfa yna. Morgan, Bowen. Hyfryd eto gan Luke Bowen. Mae fe'n achosi problemau. Yw em fynd i hun. Luke Bowen yr holl ffordd o bosib. Dal i fynd. Mae'n cael ei lorio. Mae'n y Caerfyrddin yn dod allan fan hyn. Stewart Jones sy'n chael. Wel, mae ddigon o chwaraewyr rwan does ar gadw melyn sy'n gorfod bod yn bwyllog. Mae rwan ymlaen, tan ddiwedd y gêm ond Luke. Eto, mae'n just twyllo, wedyn mae'n newid ger, mynd heibio un, meibio dau. Mae'n gwybod lle mae eisiau mynd, ond mae eisiau cyrraedd yna, mae'n benderfynol, mae'n symud y bel. Mae'n mewn llinell syth, mae'n symud y bel, jyst i'n cyffyrddiad bach, jyst i newid cyfeiriad. Yn ei siŵr bod yr amddiffynwr ddim yn gwybod pa ffordd mae'n mynd. Chris Jones sy'n cymryd hon. Wedi ymuno o Lanelli. Gath e 7 gol i Lanelli tymor diwetha, ac yn y tîm Llanelli na. Mae hwnna dipyn o gamp, ac sy'n o'r y gweilod. 31 sgoriodd y tîm cyfan. Chris Jones i Caerfyrddin. Yw i'n eiliad fawr i'r tîm cartre. Heibio mae'n mynd, mae'n gwyro, cic gornel. Wel, yn pwyso reit ar ddiwedd a hanner, fysa gol yn neud i unrhyw dîm, ond Caerfyrddin sy'n efo'r pwysa. Siawn sy'n mynd efo cic gornel. Os oes safon arni i gael ei chwaraewyr mawr i ymosod ar y bel. Jones i'w chymryd eto. Y peniad yn siomedig yn y pen draw gan Sermon. Wel, pan mae'n gêm mor dyn a hyn, ti yn edrych ar dy ser yn y tîm, efallai jyst i greu rhyw moment special. Yr unig ffordd arall mae'n mynd i ddigwydd ydy o cicio gosod, ildio goliau, chwaraewyr yn blino efallai, wedyn ddim yn marcio i dynion, ddim yn canolbwyntio yn yr ail hanner. Ond mae wedi gwella. Dim amheuaeth am hynny. Oedd ddim yn anodd iawn gwella, i fod yn deg. Yn sicr, mae doi ymsodwr Caerfyrddin, Bull a Bowen, maen nhw'n uniongyrchol yn mynd am yr amddiffynwr. Maen nhw eisiau nhw cael eu tacl mewn, maen nhw eisiau cael eu cicrydd yn erbyn nhw. Maen nhw'n lot mwy positif na beth yw ymysodwr Aberystwyth ar hyn o bryd. Mae'n gret gweld, dydy, chwaraewyr yn positif. Ac mae hwn wedi bod trwy y hanner cyntaf yma. Mae Luke Bowen wedi deffro yn y chwarter awr dwytha. Felly mae rhaid i Aberystwyth wneud siŵr, enwedig Jenkins yn y cefn, i siarad efo pobl o'i flaen o Bolocotsi. Jyst sefyll yna, na dyn nhw gael y bel. Mae'n frwydr yn y gornel. Nid ni'n siarad lawer yn nath Jenkins dacl gwych ar Bull i arbed gol. Angen sychu'r bel yn amlwg. Y glaw yn dal i ddisgyn. Adam Hughes. Sim tywel wrth ochr y cae. Stoke oedd yr tywel wrth ochr y cae, sychu'r bel. Ia, Delap, Rory, Delap. Of gwrs. Oedd Andy Legg ddim yn cael tywel. Cyfle i Caerfyrddin o bosib ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Bowen sy'n troi y gŵr sy'n edrych am ei ganfed gol. Mae'n edrych o'r chwaraewr sy'n edrych am y gol na hefyd. Mae o'n mae'n troi ar y geiniog o fan hyn, dydy mewn un symudiad. Mae'n cael y bel, mae'n cael ei allan o'i traed, ond mae'n chliw dydy'n sticio iddo fo wedyn. Just yr un troi arno fo, just allan i droi dde, a wedyn yn crymanu'n syth efo droi chwith. Just methu ffeindio'r gornel. Mae chwaraewr da Luke Bowen yn 31 oed erbyn hyn. Oedd e'n chwarae bod Talbot yn 16, oedd e'n sgorio yn erbyn y Seintiau yn 17. Mae fe'n gymeriad. Nes i siarad efo dim awd ar ôl i yncolo y wythno cael y swydd yn Reading. Mark Bowen? Ia. Nath e benodi hunan fyna, Mark Bowen yn Reading? Efallai. Robert allan yn clywed, jyst i'r sbonio chi ddim wedi clywed. Mark Bowen yn mynd i Reading fel rhyw gyfarwyddwr pêl-droed dros y haf. Yn sydyn maen nhw'n cael gwared o'r rheolwr. A pwy o'r rheolwr newydd? Mark Bowen. Ond dwi wedi bod yn gweiddi ers blynyddoedd i fod cael swydd. Mae o'n ddyn mwyaf clefar mae'n bob chwaraewr yn y byd. Ac wrth gwrs mae'n cael ei adnabod fel is-reolwr efo Mark Hughes yn bob man. Rwan mae'n cael ei enw hyn os dwi'n neud yn dda. Cymru, o'n blynyddoedd i ddod. Dweud mawr gan Malcolm Allen fan hyn. Fydd mae o icon da, jyst mae o angen neud enw iddo fo hun fel reolwr gyntaf. Wel, mae'n anodd iawn i unrhyw un y dyddi yma nid i enw fel reolwr, herwydd sneb yn cael digon amser. Na'n ffodus.
Y brawd yn edrych yn hapus wrth ochr y cae. Mae o'n mwy ar teli yn hwnna fi. Chi gath y gwallt yn amlwg, Malcolm. Ha, diolch, chwaith. Sdim felly gweld i wallt. Mae yna oedi, dim ond munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar y diwedd a Conor Roberts yn oren o'i goryn i'w sawdl bron. Nid yn ysgidiau yn oren. Dim problem gweld Roberts yn y gol heno. Mae wedi bod yn gyffeiliad ers cyrraedd Aberystwyth o'r Seintiau Newydd ar fenthyg. Hynny bendant hefyd. Unwaith eto, Hughes yn sychu'r bêl. Dyma fydd weithred ola'r hanner cynta. Byddech chi'n tybio. Ac yn y gêm rhwng y ddau dîm sydd ddim di llwyddo cadw llechen lan drwy'r tymor. Mae'n di sgôr y regwyl. Un reswm am hynny. Stewart Jones yn methu o flaen gôl. Cyfle mawr iddo fe a Luke Bowen sydd wedi cael 99 o goliau. Ddim wedi cael y ganfed hyd yn hyn. Mae'n di sgôr. Dewch nôl ato ni. Wedi'r regwyl.
Caerfyrddin sydd ddim di ennill tymor yma gartre yn erbyn Aberystwyth. Mae'n hen bryd i'r hen air sicrhau triffwynt, ond y cyfleoedd mawr o bosib i Aber yn yr hanner cyntaf na. Stuart Jones yn agos, Joe Phillips yn acrobataidd ac Idzi yn rhwystro Jones unwaith eto cyn yr egwyl. Ambell i gipolwg o fygythiad Caerfyrddin, ond dim goliau hyd yn hyn. Mae'n ddisgwr yn uwch cyngred Cymru JD Caernarfon ar y blaen yn erbyn derwyddon cefn o gol i ddim yn gêm arall yn noson. Malcolm Allen a Tommy Morgan sy'n cadw cwmni i fi yn y pwynt sylwebu. A Tommy, fel rhywun sydd wedi rheoli'r ddau glwb, pa reolwr presennol o'r ddau glwb fydd hapus ar yr egwyl, chi'n meddwl? Wel, mae fel ar hyn o bryd. Fi'n credu mae Aberystwyth wedi edrych yn fygythiol o gicio rhydd a gicio cornel, ac ar llaw arall mae Caerfyrddin wedi edrych i agor i fyny am ddiffyn Aberystwyth drwy fynd tu ôl i'r cefn, ac maen nhw wedi creu un neu ddau o gyfleoedd da. Do, yn bendant. Oedd ddim yn wych ar y dechrau, Malcolm, ond mae'r gêm wedi gwella. Chi'n cael y teimlad falle byddwn ni ail hanner mawr o ran y ddau dîm yma i ddod nawr ar neges fan hyn. Wel ia, da ni'n gweld Gavin yn fan hyn yn siarad efo'r chwaraewyr yn yr ystafell newid efo tacteca, be maen nhw'n gwneud yn dda, ac un beth maen nhw wedi gwneud yn dda yn yr 20 munud dwytha di ennill yr ail bel. Mae'n gêm hollol agorad ar y munud, ti'n mynd gwybod pa ffordd mae'n mynd i fynd, ond mae yna rhyw hanner cyfleon yn dechrau dod. A tra mae chwaraewyr yn mynd i flino, a ti'n edrych ar y ddau fainc, mae yna gryfdar o yna hefyd. Da ni'n gwybod am Liam Thomas o fo, mynd i dod ar y cae mewn o'n prif sgorio tymor dwytha dros 20 o goliau. Ti ella'n sioct, do ddim yn chwarae, ond mae'na cydbwysedd gwell heb ddefo mynd yn wrth o fi. Anyway, gan i weld. Ond dwi'n dal yn deud, mae'n gêm, mae yna llawn nerfus yna. Does a neb wedi droed ar y bel i fi eto a di setlo pethau lawr. Neb, mae eitha tatan boeth, oherwydd dyn un o'r ddau dim sy'n colli, mae'n ymwneud sefyllfa anodd yn y chwech isa. Felly, gan i well yn yr ail hanner. Di ddim di bod yn glasur, ond ti'n gwybod mae yna lot yn cyfri ani. Dwi'n weld cyfleoedd nawr, hanner cyfleoedd fwy na dim yn yr hanner cyntaf na i Caerfyrddin. Ie, cyfleo. Oedd yna ddim yn gyfle, oedd hi'n ergyd o bellter. Dwi'n credu sef i fwrw'r targed. Bydde Conor Roberts wedi arbed y cyfle yma. Ond dyma'r tro, am y diwedd y dair mae Bull wedi mynd i'r postyn pella. Walters methu cael ei ergyd fewn fyna. Ond mae'n gweud, o chwarae agored, mae Caerfyrddin agor ymddiffyn Aberystwyth i fyny. Ia, fo sy'n edrych, a Bull yn cael y peniad yn y diwedd, fo sy'n edrych, fel rhywun sy'n medru agor drws, a eto fan hyn, am ddiffyn. Ac hefyd yn rhedag, ti'n gwybod llawer o chwaraewyr yn rhedag efo'i ben i fyny. Hwna oedd yr ergyd a dwi'n gwybod Conor Roberts trwy'r gweld hwnna i per postyn. Ond mae Bull yn medru codi ben pan mae'n rhedag efo'r bel. Felly mae'n ymwybodol o chwaraewyr sy'n rhedag i mewn. A angen iddo fe gael chwaraewyr dod o ganol cae i gynorthwyo fe wedyn. Yndi fel nath Harling i fanna de. Stuart Jones wedi bod yn agos dwywaith i Aberystwyth. Dylefer i'n wneud well? Siarad am chwaraewyr sy'n 35 oed, sy'n wedi chwarae 399 o weithiau yn uwch gyngred Cymru a mae'n sgorio 26 o goliau. Felly, dwi'n sgorio'n aml, ond mae'n sgorio goliau. Edrych ar y peniad yma, uchel, hofran, peniad y daws y gol, a wedyn arbediad gan i ti. Mae hwnna'n arbediad campus, ti'n gwybod pam? Ond lot o gyrff o'i flaen o. Sed i hyd cael gwiriad wrth rywun a sy'n mynd ffordd arall. Ond y peniad gyntaf o rhaid o sgorio hwnna, oedd o bod ar ei ffordd lawr. Ti'n gwybod, a dyna pan oedd o bennu drost. Mae'n eich ti fod yn jyst canolbwyntio, ti di ennill llathan ar dy chwaraewr sy'n marcio chdi, ti yna canolbwyntio, jyst mae'r pŵer ar y croesiad, unrhyw fath o gysylltiad cywir, mae'n y gornel. O'n i'n disgwyl gweld Joe Phillips am eiliad falle yn cael un o goliau y tymor, a the amdani yn acrobataidd, ond oedd hi ddim i fod, ond pwyso eto. Ia, o'n i'n dweud eto, Baines o'r ochr dde, croesiad gwych, oedd hi'n begian i amergyd, ond bydde hwnna wedi bod yn gol wefreiddiol sydd wedi cael... Da ni'n mynd i ddweud bod ydi mithio? Na. Oedd e'n gynnig da. Gynnig da. Ie, Luke Bowen wedi bod yn brysur hefyd, yn pwyso, lot mwy i ddod yn y gêm yma. Ond sgwn i ddim yn Nicky John erbyn hyn. Nawr fi'n gwybod efo Nicky John, i fod yn oll o deg. Mae'n wrth ochr y cae. Yn cael cwmni, dydi rheolwyr fan hyn, rheolwr clwb lleol sy'n creu dipyn o penawdau yn y cyngeiriau is-tymor yma. Clwb Rhydaman, i rheolwr nhw sy'n gyda Nicky. Diolch Dylan, dyma fi hefo Griff Harrison. Griff, unlike the managers of both these clubs, I imagine that you're here tonight feeling pretty pleased with yourself. Rhydaman have won 7 on the bounce and you've just won Manager of the Month in the Cymru South as well. Yeah, things are going well for us. I mean,
you know, the manager of the month is an accolade. Obviously, I'm proud to have my name to it, but it doesn't belong to me. It belongs to the club, the supporters, and mainly the players who have been outstanding so far this year. Any fear there with what usually happens after a manager wins Manager of the Month? Yeah, I am aware, and it has happened once before to me, but I'm hoping we can put that right tomorrow. And I mean, you've got some big household names in your mix now, Lee Trundle, Andy Robertson. That's fantastic. Yeah, and it's great for the club. They're great on the field, and they've been great off the field. And more importantly than footballers, they're first-class people, and that's what we want at our club. Big Welsh Cup match tomorrow as well. Yeah, round one, and the Welsh Cup is always something we try and get as far in as we can. I think a few years back we played Caerfyrddin, and we got a great gate for that and a good crowd, etc. So we're hoping. We've got a Cardiff Draconians home, and it won't be easy. And it's a potential banana skin for us, but we'll be doing everything we can to get the result. Well, listen, we wish you all the best for tomorrow and the rest of the season as well. Wrth gwrs, egwyl fer sy'n nesaf rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Caerfyrddin ac Aberystwyth gan obeithio falle gawn ni gol mewn cwpl o funudau.
Croeso nhw ato ni, Sgorio'n fyw ar nos Wener o Barcwain Dew, mwy i ddod. Pnawn di llun, pnawn neu nos? Pnawn wedyn ni, anrod i 5 uchafbwyntiau o holl gemau'r penwthnos. Ni'n gweld Caernarfon fyna. Un yr un yw i gem nhw nawr, maen nhw'n derwyddon cefn enno, mae derwyddon di taro nôl. Alec Mwdimu yn ei chael, Jamie Breeze yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Os dim eisiau fi weithio chi, bod hi'n glawio ar Barcwain Dew, ond dwi'n glawio goliau hyd yn hyn. Di sgôr yn yr hanner cynta. Caerfyrddin yn ceisio dechrau ar garlam. Chris Jones at Luke Bowen, bol yn y calnol. Harling yno hefyd, dechrau bywiog i'r tîm cartre. Smith gath hanner cynta taclus. Ond Ryan Edwards yn brysur i Aberystwyth. Wallacott yn ôl at Hughes. Faint o weithio welon ni yna yn y hanner cynta. 3-4 pas, symudiad da, dim byd ar y diwedd. Mae'n yn well, Mark Williams a Mendes yn cyfuno. Williams dal yno, Mendes. Dwi'n gallu creu lle i'w hun. Mae yna le i Mendes, os yw'r bas yn gywir. Dechrau gwell i'r hanner cyntaf, ddi bron yn dechrau perffaith i'r ail hanner. Mendes yn ei chrymanu. Ac Edzi yn gwylio i holl ffordd. Wel, un o'r negeseuon dwi'n siŵr yn ystafell newid oedd enwedig yn gafin i ddeitha Mendes oedd agosach i Mark Williams. Mark Williams a fo'n cymuno fan hyn. Wedyn, mae Mendes yn gwybod, mae yn y cwrs cosmis, gael hanner llall, dwi'n da, efo'r gallu grymannu hwnna i postyn bella, mae o'n trio, a mae o bron a neud ti. Ymateb gwych ar y fainc hefyd, pawb yn codi. A Matthew Bishop yn ei canol, nes i'n sylwi yn y fan y cyntaf, yn cuddio dan yr het. Baines ar gic gornel. A na minweth, mae'n siomedig gan Wes Baines, nid yn aml. Ni'n dweud hynny, ysna gyfle i wrth ymosod. Oes yw'r ateb i Caerfyrddin. Dyma nhw'n mynd. Yn disgwyl yn y canol. Mae Luke Bowen, bol sy'n croesi! Oedd hi bron yno! Cyffyrddiad gan Roberts. Danny Thomas yn dal i ben. Kerry Morgan yn cyrraedd yn hwyr. I fod yn deg dar chreuo'r canol cae, fai mor agos oedd hon. Wel, oedd hi'n bedwar y bitri am un Tom. Am Bell, ti'n bod, mae'n just gwad os ti'n mynd i... Os ydy neb yn cyffwrdd i, ella mae'n mynd i mewn i postyn bell, ti ddim. Mae Kenny Morgan, dwi'n siŵr, yn cael ei fath o gysylltiad. Ella i ben ôl idnod, neu gefn, mae'n taro'r postyn, un safwrth i fod. Di bod ar y postyn bellan Sgorio. Gan chi weld rhwystredigaeth fyna yn ei lyged y cyffyrddiad gan Conor Roberts yn holl bwysig fyna. Y bel yn taro'n erbyn. Kerry Morgan hytrach na fe yn taro'r bel mewn i'r rwyd. Oedd o'n gwybod llawer amdani na oedd yn y diwedd, ti'n iawn. Oedd am gyfle, os ti'n mynd i gadw mae'n fel yna, yn yr ail hanner, da ni'n mynd i gael gofio. Mae'n yn well. Dau gyfle gwych. Tipyn gwell. Bron gweud diolch iddyn nhw. Walters ymlaen i Caerfyrddin. Mae'n glawio, dwi'n eisiau swnio fel bod fi'n cwyno fan hyn, achos ni dan do yn y pwynt sylwebu. Ond mae'n glawio gymaint, fel ni'n cael trafferth gwrdd allan drwy'r ffenest. Os dychmygwch chi'ch car pan mae'r wipers ddim yn gweithio, na'r olygfa sydd da ni ar hyn o bryd. Wyt ti'n gwybod sut da ni'n teimlo bob wythnos am dal bod da ni allan yn y glaw? Ni fod Mendes mynd i fyny, Sirman yn just... Wel, dyma'n bwrpasol yn brifo neb y fe Benelli, mae'n just gwarchod ei hun, am ddiffyn ei hun. Llawer o'i le fan yna, i fod yn deg. Mendes dal yna, Edwards nawr i Aberystwyth. Yn hongian y bil, yn gwahodd Joe Phillips i fynd amdani. Mae Nott yn clyrio. Lee Jenkins ar draws i Aber. Tafod i'r tîm cartre. Wel, mae'r amgylchiadau yn gweithygu, ond mae'r gêm di gwella. A diolch byth am hynny. Mae hon nawr yn teimlo fel gêm ddarbu. Dau dîm yn brwydro. Wel, i aros yn y gyngrair, y bendant Caerfyrddin. Dwi'n Aberystwyth ddim yn bell o'r gwaelodion chwaith. A mae derwyddon cefn di mynd ar y blaen. Ar y gair. Un o'r clybiau sydd o gwmpas y ddau yma lawr yn y gwaelodion. Derwyddon cefn ddim di ennill ers mis Awst, gofiwch. Ar y blaen yn erbyn Caernarfon. Dyna'r sgoriwr i chi yn y man. Os na sgoriwr fan hyn, Caerfyrddin. Creu ychydig o le. Adam Hughes a'r cyffyrddiad. Mae honna yn gol fawr. James Davies sydd i chael i'r derwyddon. Y gŵr gath y gol na fan fan nhw i Ewrop. Bydd hwnna'n gyfniad enfawr i Hugh Griffiths, welcome.
Wel, mae am ar adag yma'r tymor, os di gêm yma'n aros rhywun peth, ydyn nhw'n neidio i'ch ben Aberystwyth heno, efo gwaniaeth golia. Ble mae hon yn glanio yn y cwrt cosbi, Roberts allan eto, hanner eiliad o bryder. Pan ti'n trydydd o'r gwylod, mae unrhyw uddugoliaeth cofio yn un da, a fydd yw Griffiths, oce, mae yna ddipyn amser i fynd yn y gêm yn ebyn Gaernarfon, a un peth yn Gaernarfon, dyn nhw byth yn taflu'r tŵol i fewn. Walters di troi, oedd hi ddim yn drosedd ar Mendes. Mae yna oedi. Walters yn edrych am gymorth, am draws y cae. Mae nhw'n mynd wedi gwastraffu'r cyfle. Williams, syniad campus, ddim cweit yn cyrraedd Mendes, cos mae Chris Jones yn gweithio'n galed unwaith eto yn yr ôl amddiffynol a drwodd mae'n mynd. Ni sôn am derwyddon ar y blaen. A rhywun proffwydo buddigoliaeth i Gaernarfon. Ni'n proffwydo bob wythnos o Sgorio erbyn hyn ar ein gwefan. Falle bod fi wedi sôn, mae dim ond un canlyniad oedd yn mynd i fod ar y graig heno, sef buddigoliaeth i'r ymwelwyr. Dyna ni. Dim rhy hwyr, Dylan. Dim rhy hwyr. Nes i ddweud 2-1 fi'n credu, felly mae'n rhy hwyr am honna, ond ta waith. Dim bod fi'n ffafrio neb. Mae Aberystwyth wedi'n chwarae tric am fan hyn, oherwydd maen nhw wedi taflu Mendes fel ymosodwr, a dweud Mark Williams yn ôl yn yr rhif 10 na. Ac mae Mendes yn creu mwy o broblemau. Mae'n rhaid i bwysau o gwmpas, mae'n rhaid i gryfdar o gwmpas, mae'n rhaid i gorff o gwmpas. A ti'n edrych, os diolch mynd i neud hynny, geith Mark Williams ellai pyn bach mwy o hwyl yn codi'r just y darnau fyny tu ôl efo. Aberystwyth yn creu lle. Baines sy'n gallu creu lle a creu cyfle eto yn edrych am Mendes. Mae'n gic gornel bod Caerfyrddin ddim yn cytuno gyda hynny gyda llaw. James Davies, ti'n ymlaen fel eilif, 2 munud yn ddiweddarach, bod fe'n sgorio. Unwaith arall o groesiad dda mewn i'r postyn cyntaf yna, amddiffyn da hefyd. Y ddisgwyl tan mae o'n cymryd i gic gornel yma. Baines i'w chymryd i eto. Does neb yn gallu taro'n iawn, oedd Walcott yno i Aberystwyth. Mae'n un o'r chwaraewyr na dydy, Tommy. Diolch angen cymryd i dyn ar, diolch angen mynd o'i gwmpas o. Mae o, ti'n gofio David Beckham, ystalwm? Just cael allan o'i draed, a wedyn just crymanu i mewn efo pwer, rhyw bunchio i mewn efo, tu mewn i'w droed. Os ti'n chwarae yn yr un tîm ag dyle ti fel ymysodwr fod yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd. A dyle ti ymateb yn gynnar yn sach na'n hwyr. Ti'n chdi ar dy ffordd, dyna ti'n dweud, Parain ddi sgôr. Ond mae'n well. Cael y teimlad falle bod y ddau dîm di penderfynu, wel, ni angen ennill fan hyn. Dewch i fynd amdani. Caerfyrddin, dim un buddigoliaeth, 10 gêm i mewn i'r tymor. Mae wedi colli'r 4 gêm diwetha. Ac Aberystwyth, ond yn 8fed, gyda 8 pwynt yn ôl 10 gêm. Gorffen yn 8fed tymor diwetha, felly maen nhw'n union yr un safle. 2 gêm gyfartal yn ei gêm y diwetha, nhw'r un diwetha yn ebyn Met Caerdydd hefyd. Un o'r criw na sydd ddim wedi colli hyd yn hyn tymor yma, ond cwpl o gemau cyfartal yn ddiweddar yn effeithio safle Met Caerdydd ac Aberystwyth. Maen nhw wedi colli, ni sôn am y penawdau, 10-1 yn ebyn y Seintiau Newydd. Feildion y 4 yn erbyn Ceicona, bod hynny'n gallu digwydd i unrhyw un hefyd. A felly mae colli gartre o 2 gol 1 yn erbyn Ebus, oedd y golled fwyaf niweidiol i Aber hyd yn hyn tymor yma. Dwi'n meddwl nhw'n amddiffyn fan hyn ar ddechrau'r ail hanner yma. Da ni sôn am beth o bwysig di hon. Mae yna 4 o'r 6 ucha yn chwarae yn ebyn i gilydd fori. Mae fori'n fywiog. Fori'n fywiog iawn ein trwy'r gemau. Yn ôl hyn, Mott. A tafliad Bull, Halling, ddim llawer o le gan Caerfyrddin. Mae'n rhaid yn dda i gael y croesiad i mewn, ond Roberts allan unwaith eto nawr dydodol gemau fori, fel oedd Malcolm yn sôn. Mae'r bala gartre yn ebyn y Bari am gem allan honna fod. Met yn ebyn Ceicona, 2 o'r clybiau sydd ddim wedi colli yn cwrdd. A mae'r Seintiau Newydd ym Mhen y Bont. Tafliad i Aberystwyth. Ebystri Newydd, y gêm arall. Yn uwch gyngor Cymru JD, y fori. Ti di sôn yn barod o am ddim mae James Davies ddim yn wneud i derwyddon cefn dod wrth y banc. Lle i Chris Jones, Bowen yn disgwyl yn y canol. Holaeth i glanio i neb, hanner ergyd ac eto Bowen yn swnwyr o falle yn y gyfle. Bol yn ei chanol i. Wel, dwi'n meddwl Harling oedd yn rhedeg i mewn, bod yn rhedeg o y rôl David ma mae o'n chwarae.
Mae'n aros allan i'r cwrs Cosby, mae o'n gweld y symudiad o'r flaen o, wedyn mae'n asesu pethau, wedyn mae'n amseru i ddedeg mewn. Harling dylad i cymryd ti, ond dwi'n siŵr yn y diwedd ella bwl math, efo droed chwith ac oedd ongro. Dyw ergyd sgiwyff oedd ddim yn byd, oedd ddim techneg tu ôl i yna, ddim. Oedd o'n argoedd i fi bod o'n mynd i sgorio o gwbl, dylai fod i gwrando ar Harling yn gweithio tu ôl efo, oedd o'n mewn gwell safle. Caerfyrddin wedi colli'r meddiant, sgiliau gan Mendes, os na le. Ar y da ar drwg, sgiliau da. Yn sydyn, colli'r meddiant, Caerfyrddin, bwl. Lle yn sydyn. Y gêm yn mynd o un pen y cae i'r llall. Bwl. Yn gofod dechrau eto. Lee Jenkins sy'n ei wylio, Matthew Jones na hefyd. Bwl yn dal i fynd i Caerfyrddin. Yn gofod ildio, cic gornel. Dyna ddim dod o cic gornel. Ond chwarae teg i Jenkins, un peth wedi gwella wrth fynd ar am ryw brofiad do i Hull City yn yr ha. Mae di aros ar ei draed. Do'n di neidio fewn fel sef yn ei blwyddyn dwytha yn y cwrs Cosby. Do ddim isio mynd i'r llawr, do ddim isio fatha reid y daclo fewn a wedyn cam amseru, mae'n gicwr spotted. Oedd bwl yn chwilio am hwnna. 10 munud i fynd yn yr ail hanner. Sermon yn benderfynol. Ond y dacl bwysig fyna gan Wallacott. Mae yna chwaraewr ar lawr, Mark Williams yw hwnna. Aberystwyth yn chwarae ymlaen, Adam Hughes yn lled iddi. Ryan Edwards, Hughes, dal i fynd, y cefnwr chwith, ddau droed chwith. Chi'n gwybod be, ddim yn bell i'r cyfer yn digwydd, tra bod Mark Williams ar lawr mewn poen. Mae fe nawr yn derbyn triniaeth. Difyr, oedd Caerfyrddin hanner meddwl stopio, Aberystwyth yn parhau. Wel, dwi'n meddwl mae'n iawn, oedd o'n eistedd fyny cyn i'r ffisio ddod, na ni edrych fan hyn, mae'n fyny am y heda, a mae'n peniad, wel, i coesau nhw'n rhyw clymu. A mae Sermon yn just edrych os oedd yn oce, ond mae Williams wedi dod yn waith allan ohoni. Ie, dwi'n edrych falle bydd e'n mynd i gario ymlaen yn y gêm yma. Dwi'n diddorol gweld pwy bydd yn mynd i lyddio yn ei lefe. Gol arall yn y derwyddo, drychwch ar y sgôr ar y graig. James Davies wedi cael ei ail esto ymlaen fel eilydd. Dath ymlaen fel eilydd, o fewn 3 munud a wedi rhoi derwyddo ar y blaen. Mae wedi cael ei ail. Hugh Griffiths, fi'n aros i glywed y cyfweliad ar ôl y gêm yn barod. Wel, da ni'n edrych am eilydd efallai, os di Mark Williams, mae wedi troi i Ben-Glyn yn fan hyn, allan neu bigwn. Ond ti sôn am Caerfyrddin, ti di sôn am i eilydd nhw sy'n hoffi sgorio yn erbyn Aberystwyth wrth gwrs, i prif sgorio o'r tymor dwytha, Liam Thomas. Wel ie, Liam Thomas. Mae fe'n sioc bod e ddim yn dechrau i fod yn deg, ond Aberystwyth sy'n gadw y cae, Mark Williams, ond Liam Thomas ar rediad rhyfeddol o ddechrau gemau i Caerfyrddin tan wythnos diwetha, 145 o gemau'n olynol. Yn sydyn, mae fe'r fainc yn ebyn Bala, mae fe'r fainc Ceno, 7 mewn 5 yn ebyn Aber, wrthyn ni weld cyfle Adam Hughes ar cefnwr chwith yn taro i Tommy. Ie, mae fe'n trai da gyda fe ar ymwneud â cwrt Cosby fyna. Bydd yn ôl ar ei drod chwith i ffefrynau a chwipio i fymru neu o'r postyn. Wel dweud, dda ran chwaraewyr ar fenthyg, Hughes o Roberts o Seintiau, Price o Abertawe hefyd. Do, tad. A maen nhw'n edrych yn chwaraewyr da. Bowen i Caerfyrddin. A mae gol! Y tar o'r bar! Bowen mor agos, 99 o goliau yn uwch gyngor Cymru iddo fe. Ni'n mynd i ailadrodd hyn nes bod e'n cyrraedd y cant. Chris Jones. Ond oedd y ffigio, bron twyllio ei hun. Yma'n ei troseddu hefyd. Siomi Chris Jones a Bowen mor agos i gyrraedd y garreg felltir fawr na. Wel, a chdi'n gwybod, oedd o'n mynd i gael rhywbeth gyda taro'r bar mae o'n neud, ond mae'n jyst creu rhyw hanner llathan i ddweud. Mae bel o dan i draed o. Felly, byddwch chi jyst yn chwychu faint o bwyd sy'n ganddo fo'n y goes na. Mae'n jyst pen drosti, cadw i lawr, ia, ond dim cadw lawr ddigon o ryw botfed na ddwy i ni gyrraedd yr hwyd. Mae'n sy'n dod yn agos i gyrraedd y cant mewn steil enno. Chi'n cael y teimlo, felly mae rhyw bobl neu tapyn fydd hi yn y pen draw, ond neb yn poeni. Na. Pan ddawi, fe ddawi. Mae wedi cael 5 tymor yma, fe o'r prif sgoriwr, Luke Bowen. Ie, mae ron llaw fel y mysodyn nhw. Dyn ni'n mynd hoffi fod yn amddiffyn nhw'n ni erbyn e, erwydd mae fe'n dipyn o gymeriad efo chi'n teimlo.
Mae fe'n siarad gyda'r amddiffynwyr hefyd yn i poeni nhw ac yn siŵr gair yn Chris Lee Jenkins yn fwy nag unwaith i weid pwy mor dda yw a pwy mor wael yw Lee Jenkins. Wel, os yna'n chwarae bod Talbot yn 16, ni'n credu. A fe'n dangos fain o gymeriad sydd ganddo fe. Conor Roberts, dan ychydig y bwysau fan hyn. Cario yn y diwedd. Ac yn ôl mae'n mynd hanner awr i fynd, parhain di sgôr. Dos bosib bod wedi rhoi'r melltith ar y gêm yma. Be chi'n neud bore fori? Amser brecwast. Bore fori, fi wedi drysu fi mewn bryn o Sadwrn. Bore di Sul, mae'r gêm fawr, cwpan rygbi'r byd. Gemau gyd yn fyw ar S4C. Cymru'n cwrdd y Ffrainc yn rownd yr wyth ola. Ni lawr i'r glo man, nag i ni lawr i'r wyth ola. So gyda Australia i ddod fori hefyd. A ni'n gwrando yn gynharach rhaglen Tudur Owen. Nath ddechrau ffafrio Australia ar Radio Cymru. Cyn atgoffa pawb o'r ddidiedd bod e'n cynnogi dim un yn nhw. Saeson gyda Syntan, nath o ddisgrifio. Yr Aussies, disgrifio da. Sim Syntan yn agos fan hyn, ar bar Cwain Dewen o. A Bob Malcolm Allen, sy'n wastad yn edrych yn iach iawn. Caerfyrddin yn clyrio. Wedi mwynhau'r chwarter awr cyntaf yn yr ail hanner. Dipyn mwy Chris Jones, tu allan i droed, oedd y bas bron yn berffaith i Bowen yn Roberts yn gweld i. Ia, mae rhaid chdi ddeud da iawn to Roberts oherwydd i safle cychwyn fel golwr. Oedd o'n darllan y gên, darllan y chwarae. Mae'r bel ma'n tu allan i droed ydi, mae'n chwilio. Mae'n ormod o bwyr ran i fi anyway, sef o beth i cyrraedd i, ond dal i fod. Dyrog i fi'n bach o glod i Conor Roberts, mae ar blaid i draed yn barod. Blaen i draed yn barod i ddod allan i wneud hyn, a defnyddio fo hyn fel rhywun sy'n sweeper. Gwarchod. O, chi'n mynd i ofyn am y Cymraeg, dwi'n yn gwybod. Sgibo. Jones i sgibo hon dros ben pawb, a Bull. Oedd yn ymestyn, mae Bull mewn poen. Fan hyn hefyd. Mae fe'n edrych yn siomedig. Newydd gael rhediad yn y tîm hefyd. Mae Bull yn edrych o bod wedi brifo. Ydy o'n fwy na cramp? Ydy o di disgyn ar ei bigwn yn anifir? Gen i wedi troi i Ben-Lin fyna. Yn edrych yn... Dwi'n mynd edrych yn y ddawol o gwbl wedi disgyn ar ei Ben-Lin. Gwrth i fe neidio am y bel. Ni'n i weld efallai o'r ongl yma. Dwi'n mynd beth chi'n wain weld mwy nag unwaith i hwnnw. Wedi cael noson dda hefyd. Bull, gen i weld os bydd yn parhau. Fel mae Malcolm di sôn, digon opsiynau ar y fainc o ran Caerfyrddin yn enwedig. Liam Thomas, os bosib ni'n cyrraedd y cyfnod le mae'r eilyddio yn mynd i ddigwydd. Ni o llawer o newid hyd yn hyn. Gŵr ifanc Danny Thomas, Tommy ni sôn o Mac Bowen yn gynharach, yn mynd o fod yn eisiol yn reolwr. Mae'n rhaid bod hi'n angen dysgu'n gyflym o rywun fel Danny, er bod hi'n bod yn hyfforddi am flynyddoedd wrth gwrs. Ie, sicr mae wedi bod yn rhan allweddol o dîm hyfforddi Caerfyrddin ers nifer y dymorau nawr ac dangos i rhoi farc ar y gêm, ond pwy mae'r hyd bydd yn rhif un ar ystlys pwy a wir. Achos... Be ti ti'n dweud, Tom? Nath o ddweud yn gynharach. Nes i gyfleidio cyn y gêm, Malcolm? Gallu di weid pwy yw e? Neu gadw ni yn gyr yn nawr. O, bendant, mae o'n bresenoldeb mawr fydd yn dod yn ôl yma. Mark Aislwood yn siarad gyda llawn, rhaid o'n bych chi newydd ymuno dyn ni, gys ni glin o'n y fe'n gynharach yn gwylio Caerfyrddin, gen i weld y ddaw dros yr wythnosau nesaf. Be ddaw dros leiniad ni, gwedwch. 7 munud ar hugen sy'n weddill fan hyn, di-sgôr ar ddau glwb angen pwyntiau yn enwedig Caerfyrddin sydd ddim di ennill tymor yma. Mae'n werth atgoffa chi dro ar ôl thro o hynny. Ti'n edrych ar tîm Caerfyrddin, cofia, sam llawer nhw yn sgorio goliau, ti'n edrych ar Kenny Morgan, Lewis Harling, chwaraewyr canol cae, mond yw 10 gol mewn dros 100 o gemau, a dyna ma'n dda, dyna ma'n lot. Felly, dibynnu ar bob tro Luke Bowen a Liam Thomas maen nhw wedi gwneud dros y blynyddoedd dwytha yma. Felly, mae'n bwysig bod na rywun yn trio ganol cae cael gol heno. Ar gair Harling, ar Garlam, syth lawr y canol. Lawr y llwybr tarw, maen nhw'n gweud yn rygbi. Hwna'n Linux syth. Ti di clywed hwnna.
Rwy'n y sylwebyn y rygbi dyn nhw'n blaen, dwi'n meddwl. Do, mae'n sylwebr da allan ha. Ni'n dwy ni sylwadau nhw. Nes i ddim dall fe oedden nhw'n trio ddeud, ond ydw i rwan wrth gwrs. Mae Tarwds yn mynd, o, llinell syth Caerfyrddin Melyn arall. Walcott sy'n cael hon. Ychwanegu at Gerdiau Melyn Aberystwyth. 3 ddyn nhw hyd yn hyn. 1 i Caerfyrddin. A mae Jones dros y bil, a mae Jones yn gallu taro nhw mae'n bell allan. A'i chwipio hi mewn. Bydd hi'n gwneud fan hyn. Faint o bwysig di'r gol gyntaf yma rwan, de. Tewa, 5 munud ar 20 i fynd. Wow, yn wir, be ddaw o hon. Chris Jones, postyn pella. Nôl i mewn, oedd hi'n mynd allan. Dim yn ôl, eich manwr. Felly mi oedd na gyfle i Lee Sermon. Oedd un anodd oedd ar y postyn pella. Mae o yn just ymestyn i oedd fi gael i ben o'i gwmpas i just cael un ôl i'r postyn. Postyn agosa. Aberystwyth yn ffodus braidd i gadw meddiant fan yna. Maen nhw wedi gwneud hynny, Ryan Edwards a bas bant o nhw ar garlam Aberystwyth. Hughes, sgiliau hefyd, gweledigaeth ar bas ddim yn cyrraedd. Mark Williams dal yno. Walters camu mewn yn wych i fod yn deg. Williams eto. O'i Baines yn gallu cyrraedd honna. Bas Rhydrwm. Mae'n gêm wyllt ar y degau. Mae'n fratio gyda fi. Ydy. Yn bendant. Ar gair. Hughes i edrych yn fywiog. Go iawn mae wedi creu argraff yna fi. I fel mae o'r fenthyg o'r Seintiau Newydd. Tan mis Ionawr yn ôl y sôn ar fenthyg. Lle ni'n awgrymu felly bod y Seintiau. O cofio di, mae'n ddau ar hugain. Lle mae wedi bod? Dwi'n wedi bod yn tîm cyntaf Seintiau Newydd i'n llawer. O ti'n meddwl bod wedi digon da i chwarae'n tîm cyntaf Seintiau ar hyn o bryd? Nac do. Dim efo pwys yna ar y funud. No. Ni'n gwybod yn lot o sôn bod y Seintiau Newydd yn mynd i newid i carfan nhw yn mis Ionawr, ond haws dweud na gwneud yn yw. Ond i tad oed dyn nhw roed di gorfod wneud ys ni 8-9 mlynedd na do. Dwi'n cofio Sir Alex Ferguson yn grynu do Manchester United 3 gwaith i newid y tîm i gyd, i challenge o'i gilydd. Ond i Seintiau Newydd, fe hwnna'n brawf bach iddyn nhw. Mlaen at Mendes. A mae yna ergyd i Matthew Jones. Mae Mendes wedi gwneud yn dda. Phillips, Aberystwyth. Yn pwyso yw Phillips am fynd i hun o bosib i Aberystwyth. Mae'n llygadu'r ergyd. Tafiad fyddi. Mae'n hoffi wneud yna. Ar yr ochr dde, dy fewn i gryfder i droed chwythau a gydio. A'r dyfarnwr yn cael gair wrth ochr y Cwrt Cosby. Dim Caerfyrddin. Tatl hwyr ar Matthew Jones. Gair fach yn ddigon. Jones di codi. Mae fe ar y bil. Mewn i canol ddi'n dda. Mendes a Williams yn achosi problemau. Gwaith da gan Matthew Jones fan yna. Do yn y diwedd. Pel, just eto, y cyffyrddiad lleia ti angen ar y croesiad fel la. Iddi hedfan heibio'r golwr. Dwi'n meddwl oedd y dyfarnwr yn cadw'r Caerfyrddin yn ei law i just reid o i rywun do ddim wedi. Mae'n eilyddio, fi'n credu. Malcolm, chreu fi werthyn. Eilyddio i Caerfyrddin. Declan Carroll sy'n dod ymlaen. Kieran Smith yn gadael. Ac un arall o'r criw sy'n ei chwarae i'r ddau dîm yn dod i'r cae fan hyn. Declan Carroll ymlaen i Aber. Mae dyfa rhyw batrwm, Declan Carroll. Mae fe'n symud o Hwlffordd i Caerfyrddin, i Hwlffordd i Aber, o Hwlffordd i Caerfyrddin. Wel, nes i arwyddo i'r ddau glwb. Gwych, Tommy. A mae Jeff Kellaway yn camu'r cae yn lle Mark Williams. Ni wedi cael neges gan un o hoelion 8 Aberystwyth yn gweud bod record Jeff Kellaway ar Barc Gwaun Dew yn gampus. So mae wedi chwarae i Caerfyrddin ar Barc Gwaun Dew hefyd. Yw dau dyn nhw'n gath e hat-trick lawr yma? Do, wrth gwrs. Ac yn heneiddio yn 30 thair, ond dwi'n mynd ar afi. Credwch i fi, mae fe mor gyflym. Jeff Kellaway, mor beryglus. Fod yr unig un de o garfan Aberystwyth sydd wedi chwarae i'r ddau
Mae yna dipyn yn tîm Caerfyrddin, 5 i gyd. Carol newydd oedd i'r cae, Greg Walters, Elliot Scotcher yn y garfan hefyd, Luke Bowen a Chris Jones wedi cael cyfnodau. Ond Carol ar y cae yn erbyn 20 glwb. Ysgeirus Campaigns. Digon o le gan Walters a'r mop o wallt. A Caerfyrddin, wel, ddim ar un donfedd am unwaith. 20 munud i fynd. Di sgor. A mae bron gorffen ar y graig ar y llaw. Mae dal yn 2 gol i 1 i derwyddon Cefn Caerdydd ar ei hôl hi gartre yn erbyn Sheffield Wednesday yn y bencamp bwriaeth, cofiwch. Aberystwyth yn cyflymu pethau. Ryan Edwards yn lledu'r chwarae. Hughes yno eto. Cic gornel. Pwysau'n cynyddu. Os rwy'n yn mynd i gael gol. Wel, mae canol cae Caerfyrddin efo problem, maen nhw'n chwarae mor gul. Mae Adam Hughes yn cael neud be mae eisiau lawr yr asgell chwith. A mae o'n ymuno o'r chwarae, dyna di gryfdar o. A mae o'n creu 2 erbyn 1 bob tro. Dyna'n Aberystwyth yn grif heno. Jones ar croesiad. Caerfyrddin yn gwneud digon. Geith y gyfle arall. Matthew Jones. Y glaw yn disgyn Aberystwyth yn pwyso. A pawb angen y pwyntiau. Mae Carol wedi cipio'r meddiant. Ymlaen fel eilydd, mae yna le. Chris Jones. Bas ddim digon cywir, mae wedi cyrraedd Jones. Cyfle i Jones. Roberts yn arbed. Eiliad fawr, y 2 yn disgwyl am y bas ar 2. Yn ei siŵr bod Jones yn gwybod hynny, ond oedd e'n glir, oedd e'n gyfle. Oedd rhaid mynd amdani dros bosib, ond Aberystwyth sy'n gwrth ymosod. Y gêm mor agored yn sydyn. A mae Edwards wedi colli'r meddiant, a mae hwnna'n mynd syth drwodd. Wel, i feddwl mae o'n asgellwr dod ymosodwr ar y dega. Mae o efo'r cyflymdra i gael un mewn safle fel hyn. Ia, mae o'n siapio i gorff, mae'n agor i gorff, mae'n deitha'r golwr lle mae'n mynd i reiti. Edrych as sy'n mynd neud fan hyn. Mae'n agor i gorff, mae'n siapio i gorff, mae Conor Roberts yn y gol yn darllen be mae'n neud. A neud un, ddim yn gawr, mae o'n gwybod fa ffordd, felly mae ar y ffordd yn darllen i a neud yr arbediad. Malcolm Dillon wedi pasio'r bel na'n sgwar. Disyml â hynny. Mae fe'n gwybod ni, chi'n gweld wrth i wyneb e, oedd hi'n gyfle gwych, oedd Carol wedi rhoi yn rhydd, gryfau gyda pêl, pwysau gwych arni, a wedyn mae fe'n gwastraffu'r cynnig. Carol wedi creu argraff yn barod ystod y cae fel eilydd. Ie, dros 220 o gema i Chris Jones. Mae dim llawer o goliau i ddeud nag os efo'r tîm yma wedi chwarae 20 gol. Callaway ar y cae yr eilydd i Aberystwyth. Jeff Callaway, dal i fynd. Phillips ddim yn gallu cyrraedd yno. A bydd Not yn clyrio i Caerfyrddin. Carol eto. Ond mae Carol yn creu argraff yng nghanol y cae. Sgiliau da. Sgiliau campus. Gan Carol yw e yn fynd i hun. Walcott yn ymestyn i goes. Carol eisiau cic o'r smotyn. Cic o'r smotyn. Mae'n ddrwg dy fi. Cic rydd. Dwi'n yn apus, chwaith. Mae fe a Walcott yn dal i ddadle. O, mae Carol wedi gwylltio'n llwyr, mae rhaid. Wel, oedd e meddwl bod hi'n drosedd, mae'n un amlwg. Edwards sy'n dod yn fwy canolig erbyn hyn. Baines i Aberystwyth mewn safle da. Fel arfer yn gywir, dau bas unwaith eto. Phillips, Callaway yn disgwyl yn y canol, oedd hi bron cyrraedd yr eilydd. Matthew Jones, cyfnod da o bwyso i Aberystwyth. Hughes, nôl deithi. Matthew Jones. O, maen nhw'n disgwyl am hon yn am yn Edgar. Aberystwyth yn croesi, Caerfyrddin yn clirio. Na'r patrwm ar hyn o bryd. Aberystwyth sy'n edrych yn fwyaf bygythiol, ond pan nhw'n gwrth ymosod, mae Declan Carroll yn edrych yn wych. Mae wedi cael cadw melyn yma hyn da. O dadle yw hyn, mae rhaid. Declan Carroll. Wel, gath bol y cot o bel. Un cwestiwn am hynny. Mae'n cwyno oherwydd y rheolad i ti mewn bod i daclo'r ochr. Mae yna rhyw ambags am yna. Dim mwy na hynny. Carroll wedi creu argraff. Vickers yn dod i'r cae i Caerfyrddin. Jordan Vickers. Bol sy'n gadael a dal dim Liam Thomas. Na'r peth mwyaf sy'n taro chi o ran Caerfyrddin. Bol wedi brifo. Ond os nag oes na anaf da Liam Thomas, ni ddim wedi clywed amdano. Mae'n odd iawn ddim gweld e yn dod i'r cae. Mae yn.
efo prif sgoriwr, ond Greg Draper sgoriodd fwy o goliau na fo'n uwch gyngor Cymru tymor dwytha. Wedi bod mor gyson i Caerfyrddin. Wel, fe a Bowen wedi bron eich chi cadw nhw'n y cyngrau dros y tymorau diwetha ar ffaith bod Bangor wedi cael problemau. Dwi'n meddwl mae Bowen yn well chwaraewr pan mae Liam Thomas ar y cae. Maen nhw'n rhyw gweddi gilydd, maen nhw ar yr un donfed. Pan gyda chi ddau chwaraewr fel blaenwydd, yn medru gwneud hynny, mae o'n gryfdar anfarth mewn tîm. Caerdydd i Sgorio nefyn Sheffield Wednesday, 1-1 yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Lee Tomlin sydd i chael i. O'n i wedi gofio bod o'na. Fi gwybod. Gymaint o chwaraewyr, 29 nes i gyfri wrth dwytha. A Caerdydd ac Abertawe yn cwrdd pen wythnos nesa. Danny Thomas, drychwch ar y llygyd na. Ddim yn methu dim yn syllu ac yn esu i weld ei dîm yn cael y fuddugoliaeth. Digon i weld yr anchwreion ar S4C dros y dyddiau nesaf. Campau gwahanol. Yn ei obeithio am ganlyniadau campus hefyd. Llain y chwarter awr i fynd fan hyn. Mae'n parain di sgôr. Na dwi'n dyfaru dweud yn barod. Dim un o'r clybiau yma wedi cadw llechen lan tymor yma. Ydyn nhw'n mynd i wneud hynny heno. Digon o Aberystwyth, di mentro lawr. Y ffyrdd yn y glaw i gefnogi. Dyna byd i fynd i si ddeud. Clincar o gem. Sa'n un o'r ddau dîm wedi ildio. Pawb wedi bod yn gweud bydd na goliau. Cyfartal yw i Caerfyrddin yn ceisio newid hynny. Ond mae stratega'n dangos eto yn yr 20 mlynedd dwytha. Mae yna fwy o goliau yn cael ei ildio yn y 15 munud dwytha o'r gem na unrhyw bryd arall. Wel, Cymwys chi mysio ystadegau, 70% y goliau Aberystwyth yn yr ail hanner. Mwyafrif o'r Caerfyrddin yn hanner cyntaf, felly dyn nhw wedi cael ei gol arferol yn yr hanner cyntaf, hyd yn yr hanner awr cyntaf. A mae Aber yn mynd amdani fan hyn, Mendes ar rhediad hwyr o ganol y cae, tra bod Callaway wedi disgyn ar lawr. Ia, nath Callaway trio rhedeg i lawr y sianel, Tommy, a bydd i gwybod, yr amddiffyn nhw jyst yn dal i Benelin yn ei wyneb neu rhywbeth. Bydd i ddim yn neis iawn. A syr man iddo? Nes i'n gweld y digwyddiad, mae'n rhaid dweud, yn dilyn y bêl. Yn ei weld. Callaway wedi teimlo honna. Siw bod i'n gweld beth yw'r rif, Gan i o'r digwyddiad nawr, i weld beth ddigwyddodd. Reit ar top y sgrin. Mae o. O, mae'n anodd gweld. Mae Sermon yn stopio'r rhediad. Dim amheuaeth am hynny. Ti'n gwybod, Tommy, mae'n weithio mae amddiffynwyr yn dal i tir. Pan maen nhw'n gwybod bod chdi'n rhedeg ar ei draws nhw, maen nhw'n dal i tir a jyst sticio y penelin i fyny. A ti'n rhedeg syth i fewn efo. A maen nhw'n gweud mae'n ddrwg gen i. Gath nhw'n chance i ddweud at y fi, fed. Sorry, but. Ydyn ni'n mynd i gael gol. 12 munud i fynd. Ac i bwy os dawi. Byddai'n bwynt da am hynny mewn ffordd od i'r ddau dîm, ond Caerfyrddin ddim di ennill. Does bosib, maen nhw angen y fuddugoliaeth gyntaf yna. Ac ai dyma y noson i wneud hynny gyda Derwyddon yn ennill yn ebyn Caernarfon hefyd. Taith i Caernarfon sydd nesa i Caerfyrddin. Wedyn maen nhw'n cwrdd â Derwyddon fan hyn ar Barc Gwaendew. Ond dalwch mlaen, Baines yn croesi i Aberystwyth. Neb yn barod amdani yn y canol a fe ddylsyn y fod, achos maen nhw'n gwybod bod Baines mor beryglus. Mae'n mynd unwaith eto, Wallacott yn reiddiol. Jenkins, yn amddiffyn o'r ifanc, un o'r criw lleol. Yn hym Aberystwyth, Edwards. A un di rei troed allan o'i le heno, fyny rwan yn y gêm. Be sydd wedi argraff yna fi, di safon canolbwyntio fo. A lle mae wedi cadw i safle, i cadw siap yr amddiffyn. Phillips. Aberystwyth yn synhwyro cyfle. Digon yn ôl i Caerfyrddin, i fod yn deg Matthew Jones. I sôn am y criw lleol ifanc, dyma un arall i chi Matthew Jones. Gwaith da ganddo fe hefyd. Walters yn y fan ar lle. A'n gwneud lot o waith yn dawel Greg Walters. A'r gwaith yr adeg yna'n daclus dros ben. Mae'n arllwys y glaw. Caerfyrddin yn arllwys ymlaen. Yn edrych am y gol.
Aber yn clyrio eto. I tro nhw yw i geisio gwrthymosod Phillips. Mae yna ddilyw ar hyn o bryd. Disgyn o'r awyr. 10 munud i fynd. 10 munud enfawr. Matthew Jones yn mynd am yn ôl. A fe bynnag chi'n gweud, gweithio'r tywydd, mae'r cae yn mynd i aros yn berffaith. Un o'r unweddau uwch yng Cymru a'r caeau newydd sydd i ymddangos yn y gyngrair. Dy'r gêm ddim yn cael ei effeithio gymaint o hynny. Le mae Jenkins yn mynd, gwedwch. Mae'n mynd i fentro'r holl ffordd yr amddiffynwr. Nôl at Phillips. Phillips yn ei tharoi. A ddim yn argyhoeddi. A mae wedi gorffen ar y graig cyn i ni gael ymateb gyda llaw. Dyrwyddon di ennill o 2-1 yn erbyn Caernarfon. Wel, amddiffyn. Wel, gwael iawn gan Gyfyrddin. Mae Jenkins wedi rhedeg 60 metr heb neb yn rhoi tacl arno fe. Mae'n rhoi bel i Phillips sydd yn methu cael yr ergyd ar darged. Chris Jones di gadael yn ddiheriad y Tommy fi'n torri ar draws achos o'r diwedd. Mae Liam Thomas ar y cae i Caerfyrddin. Prif sgoriwr tymor diwetha. Mae'n cael 4 tymor yma. Dwi'n mynd i chwarae 2 gêm diwetha. 7 mewn 5 yn erbyn Aberystwyth. Hat-trick tymor diwetha. Ystadegau brawychus. Os chi'n dilyn Aberystwyth. Ewen gallu cael un arall yn y 9 munud sy'n weddill fan hyn. Wel, gan i weld os i'r sgript i gael ei ysgrifennu iddo fe unwaith eto. Ond mae wedi gymaint o weithiau yn y gorffennol. Do am chwaraewr i ddod wrth y fainc. Mae o'n gwybod hanner cyfle mae angen. A mae'n bendant chwaraewyr Aberystwyth wedi cael ei cynghori gan y fainc rwan yn deud hei. Rhaid chi gadw llygad ar hwn. Mendes yn grif ac yn gystadleuol. O ddim yn drosedd. Tafiad serch hynny i Aberystwyth. Wel, Malcolm, bydd ti'n teimlo, ond ar hyn o bryd dwi'n credu bod naill mae'r llall yn heiddi ennill y gêm mas. Neb wedi mynd amdani. Na, felly di ddau ddim yn neud i colli chweith ydy ti'n hollol iawn. O'n i'n meddwl, ddim di gorffan, dwi'n di siarad ar ddiwedd y gêm am hyn. Faint o nerfws mae'r ddau dîm wedi bod heno. Maen nhw well. Maen nhw well tîm, maen nhw well chwaraewyr na be maen nhw wedi ddangos i ni. Mae hynna'n sicr, mae yna un o ddau wedi cansel un allan. Mae'n neud gonteg, ond dwi'n just meddwl, a fysa nhw wedi risgio. Heb risgio gyd i'n byd yn y gêm yma. Na fi cydfynu, dyddiau yma, o'n i gael rhediad o 2 gêm heb golli nawr Aberystwyth, ond 3 ffwt maen nhw wedi cael. Un buddugoli ar pobl sôn am Gymru gyda'r 2 gêm gyfartal gabus o'n i'n tybio teimlo'n ebyn Slovacia Croatia. Wedyn ni, rwy'n yn gweud ie, bydden ni well, sy'n wedi colli un ennill y llall. Ie, ydy hi'n pwynt yn fwy. Yn union. Dyna ni dal angen ennill y 2 ola, mae'n siŵr y croesi popeth bod Croatia yn cael canlyniad ebyn Slovacia ta beth. Dyna ni aros fus i drafod mwy am y gemau yna. Caerfyrddin Aberystwyth a uwch gyngor Cymru JD ar ein meddyliau ar hyn o bryd. Ni'n agosau at y diwedd. Mae wedi gorffen yn Nghaerdydd 1-1 yn erbyn Sheffield Wednesday gyda llaw. Ond i sôn am gemau nesa Caerfyrddin yn y gyngrair. Nes i'n sôn achos mae yna un gêm gwpan yn erbyn Aberystwyth. Mae nhw'n cwrdd yng nghwpan y gyngrair. Ganol wythnos an y tymor, dwi'n drysdus. 9 ar 20 o hydref, yn cwrdd eto. Yn fan hyn, de. Aber a Caerfyrddin. Os amser am gol, mae'n ymdrech uchel geisiol sy'n hedfan yn uchel. Carol eto yn mentro. Dangos mwy'r agos ydi tafliad i wi. Tafliad, nes i'n sylwi, o'n i bron gweud fod i bron yn dafliad. Allan am dafliad, mae'n mynd. Yn rhyfeddol gweld Danny Thomas y ben i hun gyda mae tîm y ffordd i gan Aberystwyth o'r 4-5 a mae Danny y ben i hun a'n fach. Sut mae hynny'n gweithio dy Aberystwyth? Mae'n rhaid i oli Nef Powell yno, Gavin Allen, Matthew Bishop hefyd. Fi'n gymryd y brofiad ar 3. Ond pwy yw'r llais? Mae'n rhaid gael un llais am hynny, Malcolm. 2 arall, Coby Sero a Barry Morgan hefyd. Felly, llond llaw. Llond lle? Mae angen bws mawr yn nhw i gyrraedd gêm. Tîm 5 o'r ochr, un da hefyd, ond dwi'n siŵr am Nef Powell. Dan i ddydd yn amlwg. O, mae'n eileddio fan hyn. Ni chi gweld ar rhif 20 Alex Boss sy'n paratoi i ddymlaen Aberystwyth. Pwy bynnag sy'n neud y penderfyniadau. Wedi ymuno Fangor yn yr haf Alex Boss. Asgellwr yw e. Mae'n mynd amdani. Mae o'n gyflym. Nes i weld o'n ymarfer i fyny yn Fangor yn ystod yr ha a mae o'n gyflym. A mae'n gallu curo am ddiffynwyr hefyd. A chwaraewyr di blino. Caerfyrddin efalla. Wel, os oes yna gol yn mynd i ddod, mae'n mynd i fod yn hwyr, mae'n mynd i fod yn dramatig, a mae Liam Thomas yn gobeithio
cyfrannu, neu hyd yn oed sgorio at y gol yna, Aberystwyth. Yn gwneud digon am nawr, allan mae'n mynd, Boss yn barod wrth ochr y cae. Ie, mae'n un o'r chwaraewyr na hefyd wedi gwneud pas sal, yn pas dda. Ie. Mae'n mynd i, ti'n bod beth chdi, yn lle pasio dych chi glirioen, a fe di ddod rhywbeth allan o'n i. Joe Phillips sy'n gadael, gyda gêm dda, gêm daclus dros ben, Joe Phillips yn ôl yn y tîm, ond dewch chi weld pwy fydd y meistr heno a'i Boss fydd yna. High fives I thought, gan Joe Phillips, ond dyna ni. Ond bwysicach fe mae'n neud ar y cae na, fe mae'n neud ar ôl gadael. Tackle dda, benderfynol gan Morgan. Ti'n gweld ei blaen, low fives di da. Caerfyrddin. Dal i frwydro. Bas hir, mae Celwyn gyflym, mae'n dwi'n mynd i gyrraedd fyna yn gynta. Aberystwyth yn hawlio bod yna gam sefyll wrth i Bowen rhedeg yn ôl. Dim problem i Conor Roberts. A ni'n dal i ddisgwyl am y ganfed gol na i Luke Bowen. Fe sydd wedi gosau i sgorio enw, i fod yn deg iddo fe, taro'r traws. Mae wedi gweithio'n galed fel byddwch chi'n disgwyl. Yn ymwysodwr penderfynol. Wel, nath o'n cyfle yna wrth grymannu hwnna yn y hanner cynta, a Conor Roberts yn gwneud yr arbediad, a wedyn taro'r traws, felly mae'n cael gol bob 3 ergyd, felly nesa. Jenkins di rhithro un pen y cael llall unwaith eto. Nôl mae fe'n mynd, ac Edwards yn mynd am y nôl. Walcott, 4 munud i fynd, di-sgor. Os na ddrama. A'r Barcwain Dew yn hwyr, Hughes, Mendes, mae Callaway ymlwybro i fewn i'r canol. Angen i'r bil, wneud mwy na ymlwybro i mewn i'r canol. Nôl maen nhw'n mynd. Jenkins, Aber yn cadw'r meddiant. Eisio tynnu Caerfyrddin allan o'i system creu lle. Jenkins eto. Wel, mae fe'n mentro ymlaen. Yn y munud diwetha, Hughes, Mendes eto. A mae'n cael ei wylio gan Harling. Mendes! Sgiliau da, dal i fynd. Paulo Mendes. Un cyffyrddiad yn ormod a Sermon yn cael drws yn glep wrth i Walters blyrio. Llithriad, Bowen di troi. Drwy'r canol maen nhw'n mynd a pawb yn gwybod beth yn dod nesa. Liam Thomas yn cam sefyll. O filltiroedd oedd ac mi oedd wedi wneud yr hediad a chwarae teg eto. Amddiffynwyr Aberystwyth efo'i gilydd fel uned yn just aros ac dal i tir. Dim rhedeg yn ôl. Sa'n un di fynd yn ôl, so bod ddim yn cam sefyll wrth gwrs, so bod ddim, ond nath nhw i gyd. A mae'n disgobliedig mewn chwaraewr i wneud hynny. Fo nhw ar yr un donfed yr amddiffynwyr. Mae hynna mor bwysig ar ymwysodwyr. 3 munud llai. Mae hynny i fynd erbyn hyn. Mi fydd na amser yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. Cwpl o funudau yn bendant. Ti ar diwedd. A mae'n parhau yn ddi-sgor. Os yw'n gorffen fel hyn, bydd y ddau dîm di sicrhau llach yn lan am y tro cyntaf tymor yma. Bydd Caerdydd di mynd am dreian y tymor. Caerfyrddin, mae'n gwybod. Caerdydd yn chwarae Sheffield Wednesday yno. Nhw'n mynd am dreian y tymor heb ennill gêm. Ydyn nhw'n gallu newid hynny yn dramatig. Bowen sydd wedi dechrau'r symudiad. Kerry Morgan ymlaen at Thomas. Drychwch ar Lee Jenkins unwaith eto am gyfraniad. Mae fe dal i fynd. Mendes mynd am yn ôl. Rydw i jyst darllen y sefyllfa yna. Fel y mysodwr, ti se cyffwrdd yn bynath e. Nad e aros symud fewn yn gyflym ar gyffredau gyntaf fe. Darllen yr ail un nath o de. Nath o ddeud, oce, dwi ddim yn mynd i gyda'r gynta, o dweud mae Liam Thomas ymlaen i, ond mae darllen y gynta a dwi'n yr ail un fel yna. Gwych gan Jenkins. Declan Carroll, di dwy'n y bil. Oedd angen cymorth, dwi'n hapus eto. Declan Carroll, ond mae Jordan Knott yn hapus, mae'n mynd dal i fynd. Matthew Jones yn gwthio i mewn i ddyfer dyfarwyr yn edrych. Dwi wedi gweld nhw'n cael ei rhoi, gwedwch chi fel yna, ddew e'n disgyn yn hawdd, ond dim trosedd fan hyn. A'r penderfyniad yn gywir, mae'n siŵr. Oedd y penderfyniad yn cywir, Tommy? Fel wedes i, am y rhaid ti'n cael nhw, am y ti ddim oedd un o'r yna. Mor syml â hynny. Dwi'n meddwl oedd Notts di blino dipyn bach.
Felly gyd ymdeimlad o fe. A mae'n glawio, a mae'n o'r. Caerfyrddin yn dod eto, not. Yn diblin o fan yna. Bowen, pas dda, Walters. Chydig o le yn sydyn, nôl at Bowen. A dyma'r eiliad, Luke Bowen i Caerfyrddin. A pwy sydd yno? Walcott, tro ma'n mynd i weid Jenkins sydd drysu rhwng y ddau. Walcott yn camu ar draws. Mae ddau amddiffyn o'r canol i fod yn deg. Di cael noson dda i Aberystwyth. Ie, broblem fwyaf yna oedd y bos gollodd y bel yn lle gwael. A i fod yn deg i Walters, bel dda i Bowen o'n Bowen. Gael ei gael awr. Ond i'n eiliau bach mewn, Bowen yn mynd i dwyllio mynd am yr ergyd. Tynnu nôl ar ei droed de, ar ei ti mewn. 4 munud wedi ychwanegu, amser. A Declan Carroll sydd wedi bod yng nghanol tipyn ystod ymlaen fel eilydd. Yw'n gallu creu digwyddiad mawr yn hwyr yn y gêm. Sermon nôl ar draws, na ddi syth at Conor Roberts sydd ddim wedi gwastraffu amser. Ffethro allan, bloeddio. Edrych am Callaway o'n nhw, mae fe mor gyflym. A maen nhw wedi mentro, maen nhw wedi colli meddiant. Ffrwgwr fach rhwng Callaway, un o chreuwyr Caerfyrddin. Yn credu mae taro mewn i gilydd, a mae yn wastraffus gan Caerfyrddin. Baines i Aberystwyth. Roedd yn un pen y cael llall ar hyn o bryd. Jones. Ond nôl y dawi y tîm cartre ar hyn air sydd ddim di ennill hyd yn hyn tymor yma. Ac ar hyn o bryd, mae'r record na'n mynd i barhau. Ac os yw pethau mynd i newid, ni'n mynd i gael diweddglo dramatig iawn fan hyn. Sgôl i fod, Tommy? Wel, dwi'n mynd edrych fel ni. Na. Os dim fflach o ysbrydoliaeth, o'n i dod o neb o gwed y gwir. Felly, ond fel wedi sy'n yn arach, bydd ni'n rhywbeth dramatig iawn nawr i unrhyw dîm i gipio'r triffwynt. Bydd y gol yn ennill y gêm ma nawr. Harling. Mentro gan y gic gornel, gwedwch ble mae'n glanio. A Bowen yn ei chanol i eto. Peniad ddim yn bygwth y gol. Mae angen i ddewis ser yn y gêm hefyd. Malcolm Allen, beth amdani? Wel, ti'n gwybod be, creu argraff anfarth arna fi. Oedd yr 20 gêm yna, gath o tymor dwytha, dyn ni byd o les i'r dyn yma, bod yn Hull City ar ryw drael bach yn yr A. Ti'n gwybod mae di tyfu fyny. Rwan, mae'n cymryd cyfrifoldeb fel amddiffynwr, mae o'n just tynnu pobl yn ôl efo fo, mae o'n arwr ar y cae, mae o'n benderfynol ar y cae. A un peth pwysica ydi, diolch yn gadael i safle di mwy. Oedd o'n cael ei dynnu fewn ystafell gadael tylla mawr, ond dim mwy. A na i wedi bod arall i ychwanegu yna, mae basio wedi bod lawr y gwell, a mae'n cario'r bel yn bwrpasol, a dim gwastraffu. Chwaraewr o Academy yn cael ser yn y gêm. Mae hynny mor bwysig a mor braf i weld yn y gyngrair yma. Mae yna waith i wneud cyn y diwedd. Bowen, Luke Bowen i Caerfyrddin, mae fe eisiau gol. Dwi'n eisiau ffafrio neb, ond mae pawb sy'n gwybod Bowen yn cael y canfed gol na. Ie, y gofnus i ddim dweud, Lee Jenkins oedd o pan Mae'n ddrwg dweud, ie, Lee Jenkins yw'r ser yn y gêm. Caerfyrddin yn bygwth, Conor Roberts di colli hon am eiliad, Bowen yn troseddu, jyst i ategu. Mae mor braf gol chwaraewyr yn dod trwy Academy, mor bwysig i'r gyngor yma bod clybiau yn gwneud hynny, a mae yna rhyw griw bach da Aberystwyth ar hyn o bryd, Tommy. Ie, yn sicr. I fi, mae Academies o gwmpas Cymru wedi cael gymaint o arian tuag at datblygu chwaraewyr. Dylen na fod reol bod na o leia hanner dwsin o chwaraewyr drwy bob o'r Academy yn harfan bob tîm. Byddwn ni'n braf mewn byd delfrydol. Dwi'n gwybod bod y gyngor di edrych ar hynny. Mae'n anodd gosod ambell i reol. Reole gwaith Ewropeaidd. Felly fydden ni'n newid nawr, y Brexit. Gewn ni weld. Ni ddim yn mynd i drafod gwleidyddiaeth. Bod ni'n gêm ddi-sgôr. Dwi'n mor ddiflos hynny. Credwch i fi. A ni lawr i'r eiliadau ola. Mae'n edrych fel bod hon yn mynd i orffen yn ddi-sgôr. A pwy feddyliau ar ôl popeth sydd wedi digwydd yn y gemau i'r ddau tîm yma tymor yma. Mae'n amser o bosib. Carroll eto'n benderfynol dal i fynd. Crysau gwyrdd yn ei amgylch hynny. Ond wedi gwneud ei gwaith yn y diwedd. Matthew Jones lawr yr esgyll at Callaway, a dyna hi diwedd y gêm. Mae wedi gorffen yn ddi-sgôr. Pwy feddyliau? Siom yn amlwg bod dim goliau. Falle bydd Aberystwyth digon bodlon dan pwynt oedd i cartre. Caerfyrddin dal ddim di ennill, a maen nhw wedi cael pwynt. Wedi drafod y cyfan, pan ni nôl, wedyn Egwyl.
Y pawb yn disgwyl goliau yn y glaw ar barcwain Oedd pawb yn anghywir, sy'n golygu bod Caerfyrddin dal ddim di ennill tymor yma, ond yr hen air ddath agosa I newid hynny. Ambell I gyfle, Bowen yn taro'r bar, Chris Jones yn glir am eiliad hefyd. A mae wedi gorffen yn gwbl gyfartal ar barcwain disgwyl rhwng Caerfyrddin ac Aberystwyth sy'n newyddion gwych I derwyddon cefn ta beth, newyddion mwy iddyn nhw. Maen nhw wedi ennill am y tro cyntaf ers mis Awst, gartre yn erbyn Caernarfon, 2 I James Davies. Gemau mawr I ddod fori yn yr hanner ucha yn enwedig, ond drychwch ar y tabl a noson dda I derwyddon cefn, mae pethau'n gallu newid yn gyflym a Caerfyrddin yn parhau ar y gwaelod. Tommy Morgan, dyn nhw dal ddim di ennill, ond sy'ch chi'n rheoli nhw, chi wedi rheoli nhw, be fyddech chi'ch ymateb chi ar ôl gêm fel yna heno? Wel, Danny Thomas yn edrych ar y pethau positif yn mas o'r gêm yna heno. Llechen lan I ddechrau, yn edrych yn well na amddiffynol, ond nhw'n bach yn wan felly o gicio rydd y cicio cornel. Yn ymwysodol, Luke Bowen felly yn anffodus dim I Sgorio, ond nhw yn gwrthymosod yn dda, felly mae'n rhywbeth I weithio arno. Dim yn meieth am hynny. Bydd Aberystwyth yn hapus o'r pwynt oedd I cartre yn cael ei deimlo, felly bydden nhw? Mae bob pwynt oedd I cartre yn werthfawr, sam cwestiwn. Chwedl... Don diwedd y tymor. Ond beth sy'n... Mae'n yr Owen yn gwneud, pwynt oedd I cartre ni da. Iawn rhan, sa'ch chi ddeitha fi bod gem yn mynd I fod yn ddisgol cyn y gen, so wedi dydw I wy. Ar diwedd y dydd, dwi'n just meddwl. Yna, bob dim o blaid bod y goliau yma, cracker o gem, a
Dwi'n gweld lle sa hwnna'n ffitio fewn ar match of the day. Yr un diwedd un, dwi'n meddwl, de. Ond yn sicr o ddim yn glasur. Ond oedden nhw'n ofyn colli y ddau dîm, oedden nhw'n nyrfws iawn. Maen nhw'n well chwaraewyr nag nathon ni weld heno. Am bod y sefyllfa fel mai yn y ddau glwb, gathon ni gêm fel un. Ond mi oedd yna gyfleoedd, Luke Bowen yn enwedig, oedd e'n ysu i gael gol heno. Oedd, yr un adar o traws, na ni weld mewn dipyn dwi'n siŵr, ond na ni weld yr un postyn pellad i hon efo Ceri Morgan. Na, hon sy'n taro traws, dia. Wel, mae'n gyda gyda le, gormod o le a swpad, dydy rollercoats ddim yn ei gael lawr, mae'n allan o'i droi, mae'n codi ben i dod, a mae o'n just cael y pwer na o nunlla, just trwy gorff, trwy'r goes, pen dros fi, a'n dyn yn Sgorio. Amser ni gael ychydig o mateb gyda Nicky Jones, gyda cwmni'r ddau dîm fan hyn. Lee Jenkins, hapus efo pwynt hyn yma? Dwi'n pwynt weddol a yn anffodus, nes ni ddim cael dim byd allan o'r gêm fwy. Bydde fod neis i cael y 3 pwynt, ond dim tro ma yn anffodus. Dwi'n meddwl bod un ohonon ni wedi disgwyl gêm ddi-sgôr rhwng y ddau dîm yma mynd i fewn i'r gêm. Faint o her oedd i allan yna heno? Oedd yn her anodd iawn, achos y Caerfyrddin yn tîm ffisgol iawn, a o rai ni ballo o'r diwedd, a yn anffodus, chys ni ddim gol, ond ni dylen ni wedi cael gol yn y gêm, ond yn anffodus chys ni ddim. Lee Sermon, was that an opportunity missed tonight a little bit, do you feel? Yeah, for me, absolutely. Finding results tough to come by, but it's a big building block for us. It's a clean sheet first and foremost, but yeah, big opportunity missed for me. What is it that's not quite working at the moment at Caerfyrddin Town? It's a difficult one because the TNS game aside, we've been competitive in absolutely every game we've played in. We've competed with everyone. Fine margins, one goal either side. But it's unfortunately we match up with the best, but then we match up with the lower half as well. So we really need to kick on now. We've got the ability in that changing room. We just really need to believe in ourselves a touch more. Thanks, Lee. Lee Jenkins, ser yn y gêm heno, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr. Well deserved. Ond fe amddiffyn o'r canol profiadol dros ben yn cytuno dy penderfyniad Malcolm Allen bod Lee Jenkins yn heiddi fod yn ser yn y gêm. 2 Lee am bris 1. Ond beth am yr eiliad yma gan Chris Jones tu ar diwedd? Lee Sermon yn dweud, Malcolm, pethau bach, a pethau bach fel hyn sy'n effeithio chi mewn tymor. Ie, ti angen i pi bach o lwc, fel mae o'n deud ydy nhw'n cael, fel maen nhw'n deud Saesneg, rub of the green ar y funud, ond mae o'n fan hyn yn deitha'r golwr i fi, lle mae'n neud ti. Ia, mae Tommy'n hollol iawn, dyle fod i fod yn ymwybodol o chwaraewyr i chwarae sgwar, oedden nhw'n gwaith safle. Be nath Declan Carroll yn wych fan hyn, nath roi'r bel allan i Chris Jones, o wedi mae'n dilyn y bel i fewn, a dyle chwaraewr o profiad Chris Jones, ydi o'r codi ben fyna, just roi'r bel yn hawdd i Declan Carroll roi mewn i'r rwyd wag. Chi'n gweld yn dod allan o'r sefyllfa yma? Yr unig ffordd i unrhyw dîm, mae'n rhaid chdi cael ailgasglu, mae'n rhaid chdi dorchu llewis, mae'n rhaid chdi weithio'n gletach na sydd wedi bod o blaen, a rhaid chdi gredu yn dy syniadau dy reolwr. Mae'n rhaid chdi gredu a wedyn eitha ffydd o gwmpas. Ella neith hwn rhyw sefyllfa sefydlog i fawnsio wrth. Mae hynna'n bwysig deud, ond maen nhw mewn twll ar y funud. Ond gen i wnaeth o'n fethu bwl pan oedd e bant, oedden nhw'n neb falle fynd ti cefn i amddiffyn Aberystwyth pan oedd e oedd i ar y cae. A ni wedi gweld heno hefyd, dyrwydd o'n cefn o ddim di ennill ers mis Awst yn sydyn yn ennill. Ond mae fe'n gallu newid dros nos. Un gêm, un buddigoliaeth, chi'n sôn am bobl sydd ddim yn sgorio. Un gol yn gallu newid y cyfan. Ti'n gwybod be, dwi'n siŵr fi Caernarfon a'i cefnogwyr yn edrych ar y bwrdd oedden nhw byddefnos yn ôl 9 pwynt yn glir o'r 7fed safle. Maen nhw mond 6 gêm wrth gefn i Drenewydd yn ebyn Airbus fori. Sdyn nhw'n cyrraedd am 3 pwynt, felly mae'r gystadleuaeth am y 6 ucha yna mynd i barhau, a fydd y 6 isa yna, fydd hwnna'n gystadleuaeth oll trwy'r symor. Fydd rhywun o'r 5 fynd i lawr y fanna. Ie, mae'n agos o hynny yn bennant yn y gwylodion. Wel, yn sicr, o'n i'n edrych ar y strategau cyn y gêm, 5 buddigoliaeth sydd gan y tîm, 6 tîm yn y gweilod allan o 30 o gemau. Felly, mae'n dangos bod yna wendid na. A 31 nawr, ar ôl enw, Tommy, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Malcolm Allen hefyd, ni wedi mwynhau, er bod wedi gorffen yn ddi-sgôr. Pwynt pwysig i'r ddau dîm, o bosib felly bod yna'r pwynt mwyaf o'r gêm yma. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi, welwn i chi cyn bo hir. Am heno, hwyl fawr. Nas da.